Tiqnan smq pov, tiqnan oeq pov. Heumyav maqtser shar-eu tsawrhaq khawfni jawr taef-a lawr. Teumirnae aqduimaf nae haeq Daqyeqlar nae guiqlanq shar-eu lof-aer Daqyeqlar nar aqyawf tiqnan smq pov guiqlanq shar nga-a lawr. Heumyav maqtser shar-euq paq aer khawfni, dawqshar heu bymr lafkhoer aertaq-eu lof-aer Daqyeqlar tiqnan guiqlanq smq pov shar maeq laer lof-aer taq-euq mae-a lawr. Teumirnae aqduimaf lafkawv taev taev-aer gaqnyaef nyaef nyaef-aer Miqyaer-anr car-awr jaceuq lar kar-eu. Uqsanr tiqpov nar ghaq tiqpov uqcif kawv tiqpov, Daqyeqlar lof-aer Miqyaer guiqlanq shar, guiqlanq shar nar murjur sheuqjeq aqdui ghaq le mae. Daqyeqlar lof-aer tiqnan smq pov Miqyaer guiqlanq shar, uqsanr tiqpov nar ghaq tiqpov uqcif kawv tiqpov, Daqyeqlar lof-aer aqduimaf dawq Miqyaer guiqlanq shar, guiqlanq shar nar murjur sheuqjeq aqdui ghaq le mae. Daqyeqlar lof-aer tiqnan smq pov Miqyaer guiqlanq shar, shar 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 nar yadaef, kov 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 nar yadaef, kov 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 nar lar-or pawnae le taef-a. Tsawrhaqzaq yawzanr-aer tiqkawv yawuq shar gar tiqghaq-iq khaqlo maqbi, ngaqshaq shar gar arlawr maqnyaef naeq-a. Aqda Miqyaer yawzanr-aer muiq-a, yawmuiq jeq taef aqyawf aqdui muiq-awr, teumirnae Aqda Miqyaer-anr sharpov kov tiqpov siq. Shar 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 nar yadaef-a, kov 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 nar mawrle taef-a, kov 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 nar lar-or pawnae le taef-a. Tsawrhaqzaq yawzanr-aer tiqkawv yawuq shar gar tiqghaq-iq khaqlo maqbi, ngaqshaq shar gar arlawr maqnyaef naeq-a. Aqda Miqyaer yawzanr-aer muiq-a, yawmuiq jeq taef aqyawf aqdui muiq-awr, teumirnae Aqda Miqyaer sharpov kov, sharpov kov, sharpov kov-awr. Haleluya! Tiqghaq nae heugar jawr-eu, aerlawq, ya uvshar-eu gar lawrnyaef daef tiqghaq maqjawr paq aerlawq. Nar, aqda-euq, aqdui-euq Aqda Miqyaer, aqduimaf-anr bae yawqjeq navluf gharduq yawmuiq jeq bifnaeq mawf-eu mae. Aqmeq. Heugar aertaq lof-aer Maqtaeq deuvma 7 deuv yaf lafkhoer lof-aer taq mae lawq. Shar-awq, shar nar ya taef-a. Pov-awq, pov nar mawrle taef-a. Kov-awq, kov nar nawmaf-anr pannaeq laf taef-a. Heugar Maqtaeq deuvma 7 deuv yaf 7 lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof par gui davlef ma lawq. Maqtaeq deuvma 7 deuv yaf 7. Shar-awq, shar nar ya taef-a. Pov-awq, pov nar mawrle taef-a. Kov-awq, kov nar nawmaf-anr pannaeq laf taef-a. Aerlof-aer, heu yamq lafkhoer aqduimaf guiqlanq yawnymr nymr laer shar shaw lar ma-aer lawq. Aqgeujeq gharduq nar, aqduimaf aqyuif aqnyir gar lafbuq mirkhanq jawr-eu aer lawq. Aqdui noeqkeuv lof mir-a aer lawq. Aqduimaf nae aqjeq jeq maqjanr nya. Aerlof khawfni janrnya-anr tiq ghaq Aqda Miqyaer mae. Teumirnae aqduimaf nae shar-euq gar yawdawq yawnyir tiqdawq-anr nae, yawmanr tiqdawq-anr nae keuvni Miqyaer aqdui-euq shardawq narhaq naeqlaf. Lafbuq mirkhanq lafkhoer nymq-mr aqgeujeq nga laer nar, sanqpaq sanqma deuq maqaer, povtser-eu deuq maqaer, aqnymr gar, aqduimaf-euq aqyuif aqnyir gar lafbuq muiq-eu jawr-eu teudeuq bae lawr. Aqguiqlanq kawvni maqjir sar laer jawrduq jawryar laer, jawrduq khoertsanr bae laer povtser lof nga. Aqyawf ha lawr tiqjeqpaq khoer, aermawf nar, yawluiv luiv laer ya aer le nar, naef saqdaq lavcoeq lof nga. Nymq-mr tsawrhaq gawrdeuq bae zmq-awr nae, Kalizaq bae aqyawf-anr bae Miqyaer-anr bae uqduq maqjir tanq ni. Teumirnae aqduimaf tersar lawqlawq-aer guiqlanq shar ma. Aqyawfmaf aqjox lavcoeq lar lawr keuvni, lavcoeq lar khoertsanr bae bibuq ir jeq jav. Nae tersar lawqlawq-aer guiqlanq sharlar ma. Or, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq-eu ma. Aqda Miqyaer-or, yaqha lafbuq mirkhanq jawr-eu nawq-eu zaq Miqyaer-or, gar nawq-anr bae uqduq maqbi tanqni, nawq-anr bae maqbi jaceuq ni, lavtsoeq lar-eu aqnaeq saqdaq gar mrluf lof-aer durni, Miqyaer-or, jawrduq khoertsanr lafkhoer bae bibuq ir jeq khawfni nawr jav-eu mae. Aqda Miqyaer-or, haeq gar aqyawfmaf sanqpaq sanqma deuq aqjox caw caer-awr aqjox ghae lof-aer khawfni, Miqyaer-or, aqyawfmaf maq lavbyov nya. Miqyaer-or, maq lavbyov nya. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, lafbuq mirkhanq lafkhoer khawfni, ngamaf nawq-anr tanqshar-eu ma. Nawq-anr cawba naeqlaf lawr siq. Nyaef-aer lavbyov lar-eu tsawrhaq jawr-eu ngeur nar, jawrduq khoertsanr bae nawq-anr bae siqnya tsawrhaq bimyaq lar lawr. Or, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Nawq-anr cawba naeqlaf-awr, nawr ngaeq lafbuq mirkhanq-eu jawr-eu Kalizaq yawqghaq navluf, Miqyaer-or, nawr dawq ngaeqghae naeqlaf lawr siq de. Ngaq nawq garma ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, yawqnan navluf ngaq-euq nawr bosav luf-eu mae. Uqshawq paw ngar tsovlaf ngae nae, le ngae keuvni, Miqyaer yawmuiq ngar shar-awr jaceuq ma. Yasiq zir nawr sarjax zif-eu mae. Yasiq zir nawr ngar-anr zawr-eu muiq naeqlaf mae. Saqwawr wawr-aer ngar khardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar shar-awr jaceuq ma. Nawqdawq ngar ha-awr, miqzaq hawr ngar canr caer ghae ma. Yawqyanr yamq khawf, ngaq dawqpae nawr jawrluf-eu mae. Nawq-aq ngaq-euq Aqda mae, ghoer cawq khawf ngeur mae. Miqyaer yawmuiq lafkhoer ngar daef davlaf ma. Ngar tiqzir nawr sarjax zif-eu mae. Ngar tiqzir nawr ngar-anr zawr-eu muiq naeqlaf mae. Saqwawr wawr-aer ngar khardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar shar-awr jaceuq ma. Nawq yawmuiq jeq ngar canr tae mae, ngar canr tae le luf mae. Nawq yawmuiq jeq ngar canr tae mae, ngar canr tae le luf mae. Ngaq daefzir lawr naeq-anr nawq navni bijav ma, dawqtawvluf-anr nae ma. Nawq yawmuiq jeq ngar canr tae mae, ngar canr tae le luf mae. Nawq yawmuiq jeq ngar canr tae mae, ngar canr tae le luf mae. Ngaq daefzir lawr naeq-anr nawq navni bijav ma, dawqtawvluf-anr nae ma. Nawq yawmuiq jeq ngar canr tae mae, ngar canr tae le luf mae. Ngar tiqzir nawr sarjax zif-eu mae. Ngar tiqzir nawr ngar-anr zawr-eu muiq naeqlaf mae. Saqwawr wawr-aer ngar khardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer-or, nawq-euq yawmuiq jeq muiqgar nae-aq, muiqgar nae-aq, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr ngaq ha maf-euq Aqda pyeufnaeq laf-awr, Ngaq ha maf-anr uqcif narghanr maqaer, bosav naeqlaf-eu guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Hawr nae ngaq ha maf haeq gar yajawr davle ghae-eu, nawq laf lafkhoer par naeq maqsiq. Yajawr sawr-euq yawqghaq yawq khoertav maeq-aer yamaeq lar-eu saqlaq lof-aer gaq khoertav maeq-aer, nawq-anr nae oe ghaq yawshuif shuif laer bifnaeq-awr, nawr ngaq ha maf-anr aqjeq maeqnaeq mawfnya nawr panmaeq naeqlaf siq. Ya narhaq deuq khoertav khawf, khoerghaq-anr aqjox-aer taf nya, heughaq aqjox-aer taf nya laer maqngeur, yawqha-anr aqjox-aer taf nya laer, nuima lar-eu pan-anr hageuf nyani nawr jawr nae cawba naeqlaf siq. Aqda-or, haeq danqbae-awr ghanrcae arsaq saq ngae keuv nawq laf lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Miqyaer lafkawr taef-aer jaceuq-eu ma-aer lawq. Nymq nar khawfni, aqdui-euq saqlaq lof bae lafkawr taef-awr hageuf kar-eu. Uqshawq mawr laf caer-awq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer jan ma. Jawrshar dov mya lor. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Ngaq-anr keuv jawrshar dovlar-euq mya. Aqgar dzeur yaf-euq nyiq jawr lawr, tsaeqtanq aqma nar-awr nae jawr-eu aryamq lafkhoer lawr. Yawqjawr navluf aertaq-euq lof-aer lawr, aqcar armar maeqshi narhaq hawsher aqduimaf-euq cawq aqgeu-aq, maqoe-euq nga laer. Aqgeu ghaq garnanq ir-euq nga maqngeur nar, noeqtaq nya-eu maqsiq lawr. Aqduimaf arma tsawrhaqzaq pyeuf-eu baqdanae, tiqjeqpaq-euq garkawv zagaq-euq nar, aqduimaf zawr-aer siqnya mawf-a lawr. Khoerghaq-euq garkawv, heughaq-euq garkawv, aqjeq aqjox aqjeq le laer lawr. Ngeur mae laq? Teumirnae iqnan aqduimaf nuinoeq tiq hmq, aqduimaf nuinoeq aer ma tiq hmq zaqpar lar-eu nga. Aqjeq mirnae laer siqnya mawf-eu navmaqtser aqyawf-anr khanqlanr nae guiqlanq shar caw naeq hmq aqyaer huiq-eu nga. Aqmeq ma lor. Haer hmq heulof-aer aqduimaf nuima heusiq heulof-aer taq-euq nar aqduimaf gharduq jeq nga khavbaev maqpyeuf-eu nga. Aermawf nar jawr nga. Khavbaev maqpyeuf-eu laer nar khawf maqtsaq jir nya. Aqduimaf nuima-anr bae maqlor kov lar nga lawr. Aqduimaf nuima-anr maqsuqsaq-eu nga lawr. Ngeur maqngeur. Tiqjeq navnav-euq garkawv siqnya mawf-awr nae maqza siq-euq khoer aqjox-aer nya nawmaf aer-eu. Maqsar lawr. Aqdui haq nae tiqjeq maqtaf-eu khawf aqcawq-euq garkawv khawf aer ma. Ngeur maqngeur. Ngeur mae laq? Ngeur mir-a laq? Teu nar, tsawrhaqzaq mir-a, tsawrhaqzaq mirnae mir-a lawr. Guiqlanq lavshar nga aqduimaf lawr. Aqyawf-euq gharduq shar caw-awr lawr. Aqduimaf-euq ghoercawq maqngeur nar aqduimaf maqsiq nya deuq gharduq khawf shar caw hae hmq nae aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu lawr. Tiqpov navnav tiqjeq navnav aqduimaf aq-anr maqjav naeq mawf-eu khawf baw, maqaer naeq mawf-eu khawf baw, aerkhawf muiqdzaeq dzaeq-eu cawqcawq hmq nar jeq nga laer nar, aqyawf nae jawr nae aqyawf-euq gharduq guiqlanq shar caw naeq-eu heu hmq mae aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq lawr. Tiqpov navnav aqduimaf heulof noeq mir-a. Aqduimaf-euq cawq noeqshaq-awr nae aqduimaf-anr bae-euq maeqbawq biflar, maeqbawq sharlar ngae lawr, ขอคำปรึกษา jawr ma laq. Nawmaf-euq cawq nuima cawv-awr nuima nar-awr nae noeq maqdov pyeuf-ar ngae aqduimaf-anr bae-euq maeqbawq sharlar-eu, ขอคำปรึกษา lar-eu jawr mae laq? Aqduimaf har ghaenya gar nae laejae-awr nae heulof heulof-aer heulof-aer janr-euq lawr laer aernaeq-euq kawr-ir maqngeur nya. Ngeur maqngeur. Aerkhawf aqyuif nyir deuq aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq lawr. Aqduimaf gardzaq garkawv aqsurghaq-euq naeq-aer pyeuflar-euq maqkaq, aqcawq cawba nya-eu nar arcuiv taef-a. Aerkhawf ni aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq yawqha ghaq nae za shawq nya-eu nga. Lawr, yawqha-euq mawrdo nae za bi shawq-eu nga. Heulof-aer maqngeur nar aqduimaf nae noeq-awr nae aqduimaf nae-euq shar sawr-eu teu yawmuiq mae laer shar sawr-euq aqyawf-euq gharduq maqtsaq ler-eu laer khawf baw-a. Lawr, teumirnae tiqpov navnav, tiqpov navnav aqduimaf คำปรึกษาที่ดีที่สุด lawr, muiqdzaeq dzaeq-eu nuinoeq bif-eu maeqbawq bif-eu khoernar aqyawf nae jawr cawqcawq-awr nae aqyawf-anr cawqcawq naeq-aer hmq mae aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq. Tiqpov navnav aqsur aer lof-aer aqduimaf aqyawf pinuq-eu khavbaev, aqyawf nuima lafkhoer anr-eu khavbaev khoer-anr bae aqduimaf maqpaev tser ir-awq. Aqjeq aqjox-a ler, aqjeq mirnae-a ler laer maqngeur lawr. Aqduimaf ngaeq-aer paev tser nar ngaeq-aer aqyawf nuima-anr bae-euq par kheuq ir-eu lof dur mae, marnar markhaeq-anr par kheuq ir lof dur-a. Teumirnae iqnan heugar jawrluf-eu aqduimaf-euq cawq heugar maqoe keuv-eu deuq maqngeur nar, tiqdeuq navnav ปี 2-anr davler ngae gardov-eu deuq aqyawf เหตุผล jav mirpaq. Teumirnae aqyawf-anr noeqmawr-eu lafkhoer guiqlanq shar caw kar-eu lawr. Guiqlanq duidui ma. Iqnan aryamq par za-awr nae, heugar za oe keuv-euq lawr. Dzeurlaf-euq pov maqngeur, aqnymr yawshuif shuif laer oe-euq deuq khawf jawr-euq lof-aer dur nga. Teumirnae yawqha navluf-anr bae hageuf-awr nae tiqkawv lof-aer jaqsawr geuf kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Aqduimaf dzeur yaf-euq pov, dzeur yaf-euq pov laer nar par zanqler-eu paq. Aqgeu dmq dzaw-a laer, iqnan aqgeu dmq dzaw-a laer maqsiq nya deuq jawr siq lor. Heu dmq de lawr. Yaerdawq dzaw-eu lawr, yaerbof yaerdawq dzaw-eu aerkhawf maqpan-awq ghaq gar ngar saqlaq-aer bae yurdav taq ma lawr. Hawcaw mawf-eu deuq, hawmawf-eu deuq pancaw pancaw-aer hawnya mae lawr. Aerkhawf ni lawr, teugar maqngeur haiq gar saqlaq-ir janr taq gar-awq hawcaw nya mae lawr. Aqduimaf nymr pov บทที่ 29-awq lawr, dzawdeuv 29-anr bae keuv-ir taq-euq mae lawr. Dzawdeuv 29 shaqzaq zanqzaq-anr cawba-eu laer aer-eu garkawv lawr, shaqzaq zanqzaq-anr cawba-eu, cawba-eu aer-eu tiqjeq aqduimaf mawf-awr aqduimaf loq-eu mae. Aqduimaf khawf za cawba-euq mae lawr. Teumirnae aqduimaf haiq gar heu yawkawr kawr laer hawghae ma lawr. Aqjeq mirnae nar aqduimaf dzeur yaf-euq pov dzaw dzeur-euq mirnae lawr. Shaqzaq zanqzaq-anr cawba-eu laer aqgeu jeq-anr aer-eu nga laer aernar, geuseq de pandzeur-euq, pandzeur mqpav-eu. Ir nga, ir nga. Nawmaf nae toeq laf, ngaq nae toeq-a laf? Teu paw jav laf saq ma-awq. Awq. เปิดไว้ละ Tanqjir-euq paq nga. Haiq gar lawr, aqduimaf shaqzaq zanqzaq-anr cawba-eu laer aer-eu teugar lawr, aqduimaf ghawqmyani ja keuv-euq ma lawr. Shaqzaq zanqzaq-anr cawba garkawv-anr tafler-awr nae, ngaq-euq saqlaq-ir teugar mqpan taq mirnae geuseq de ngar tiqpov lanrkhof-a de lanrkhof-eu. Ok. Aqduimaf aqjeq, ir nga paw ir nga. Aqyawf ir mawf-eu pov laer baw janq nga. Mircoeq aqnmr lawr, mircoeq aqnmr garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf jeq laer, mircoeq aqnmr garkawv tafler-awr nae aqduimaf saflar paw mircoeq aqnmr nmr ma laer ja keuv ma lawr. Heudeuq dawqtawvluf ir dzeur-awr nae lawr, saflar paw mircoeq aqnmr nmr-euq garkawv dzaw-awr nae haiq gar lawr, Miqyaer kakhof-eu, Miqyaer kakhof-eu saflar paw zaf bipyeuf lar-euq aqduimaf saflar paw mircoeq aqnmr nmr nmr-eu gar nae lawr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma laer aqduimaf ja keuv ma lawr. Heugar ja keuv ghaq-awr nae lawr, heugar aqjeq jeq laer ja nga laer nar, saflar paw Miqyaer-euq zaq jov jov pyeuflar laer nar, mqbae mir bae maqbae minav-aer Miqyaer aqduimaf-anr tsertaq-euq lawr. Aqda Miqyaer aqduimaf-anr bibuq-ir laf-euq hawr nae, aqjeq nga, aqdui mqmir-euq zaq-eu Miqyaer-euq zaq, aqdui mqmir-euq zanr tsaqni Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma laer ja keuv ma lawr. Heugar ma, nar lawr, aqdui, aqjeq par aer-aq, aqdui Miqyaer-euq zaq mae laer yawshawr saflar kamq-eu laer aertaq-euq lawr. Heudeuq dzaw-awr nae siq lawr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq aqjeq aqjox-aer muiq-a laer aqduimaf heudeuq ja jir-euq ma lawr. Heudeuq ja jir-awr nae, di lafkhoer aqjeq aer keuv taq nga. Di-euq lafkhoer Miqyaer aqdui-anr, Miqyaer aqdui-anr aqda pyeufnaeq laf-euq lawr, aqda pyeufnaeq laf-euq, aqda pyeufnaeq laf-euq meuq-eu de. Lawr, nar lawr, aqduimaf shiqshaq paw ngaeqghae-eu ghaq, saflar paw ngaeqghae-eu bimawr lar-eu jeq pyeuf-eu mae laer ja keuv ma lawr. Nar heu ja keuv-awr nae F, aqduimaf irkeuv ma lawr, F, saflar paw hawr-eu shiqshaq paw zaq pyeuflar-euq lawr. Heudeuq dzaw jir-awr nae aqduimaf iqnan haiq gar irkeuv ma nar, deuvma nyiq-anr bae lawr, deuvma nyiq-anr bae, mircoeq aqnmr hawr-eu miqcoeq miqma garkawv yaerbof yawoer maeq-eu laer aqduimaf heugar irkeuv ma lawr. Teumirnae lafov paw jov-aer taq nga. Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq shaqzaq zanqzaq-anr aqjox-aer za cawba-eu la laer garkawv ghawqmyani maeqnaeq laf-euq mae laer aqduimaf heugar irkeuv ma lawr. Tiq aqduimaf tiqkawv lof hawlar ma. Tiq aqjeq laer taq nga. Miqyaer-euq nuima-aq, mircoeq aqnmr, miqcoeq miqma hawr-eu bymrmiq siqkhaq-anr ghawqshaq yawkhav-aer gaq-eu mae laer aertaq mae lawr. Heu nar Aqda Miqyaer-euq nuima bi lawr nar, shaqzaq zanqzaq hawr-eu mircoeq aqnmr-anr Miqyaer hawlanr-eu dawr tsaq-eu jeq bif-eu mae lawr. ความยุติธรรมและความชอบธรรม lawr. Miqyaer aqyawf bif-euq mae laer aqduimaf-anr bae aernaeq laf-euq mae. Khoer-euq lafkhoer nae tiq aqjeq laer yamawr lar-eu nga laer aernar, aqduimaf hawlar ma. Miqyaer aqda maqjawr-eu deuq hawr-eu miqcoeq miqma-anr hawlanr-awq, hawlanr-awr birmiq siqkhaq-anr gaq-awr dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu dm ghaq dm lmr bifnaeq-euq mae. Heu aqgar nae yamawr lar-eu nga laer aernar, aqyawf-euq yaerdawq yaerbof-anr nae lawq, dawqmaeq maeq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 18-anr bae heulof-aer aertaq-euq mae. Aqduimaf tiqkawv lof hawlar kar-eu. Mircoeq aqnmr hawr-eu miqcoeq miqma deuq-anr aqyawf hawpir-euq mae. Aqdui naeq-aer jawrluf-eu boermiq siqkhaq deuq-anr aqyawf gaq-awr dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu dm ghaq dm lmr bif-euq mae. Heu yaerdawq yaerbof lafkhoer nae aqduimaf bimawr lar-euq mae lawq. Aqgeu jeq-anr aqjox ghoe-awr nae bif-euq nga laer aqduimaf aernuq haw ka ghae nar, tiqdeuv sair tiqdeuv-anr bae aqduimaf mawrlar taef-a lawq. Nyiq, Miqyaer shaqzaq zanqzaq-anr dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu dm ghaq dm lmr bifnaeq laer aqyawf-euq tsawrhaq-anr dawq bif-eu mae. Miqyaer nae dawq biftaq-euq lawq. Smr, heu-aq Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr shaqzaq zanqzaq-eu gharduq dawr tsaq-eu jeq bimr mawf-eu nga laer mawrlar-euq mae. ความยุติธรรมและความชอบธรรม shaqzaq zanqzaq deuq-anr cawba-awr nae mr-eu shar-eu jeq-aq Miqyaer aqyawf mawf-eu nga laer aqduimaf-anr bimawr lar-euq lawq. Teumirnae aqduimaf yamawr lar-eu garhu ba mirkhanq panlar-euq lawq. Aqduimaf ประเทศที่กำลังพัฒนา laer nga-awr lawq. Aqduimaf-euq mirkhanq heu panlar luf ngae lawq, ghawqmyani ghae-eu องค์กร lawq, องค์กร NGO armaf armur deuq lar lar aqduimaf-euq ไทย meuq-anr cawba lar duidui mae lawq. Heu nar khoerngae ba dzeryaq-euq 20-30 khof 40 khof-eu jeqhu ngae. Teumirnae องค์กร มูลนิธิ ghawqmyani heulof-aer lar-anr nae aqduimaf-euq ไทย meuq-anr khawf-aer ma shaqzaq zanqzaq deuq-anr cawba-euq laer javluf-eu mae lawq. Heulof durni iqnan keuvni ghawqmyani armur jawrluf-a siq lawq. Ghawqmyani armur jawrluf-a siq. Haeq khoer aqgar nae yamawr lar nga aernar, myaqmyaq nar Kalizaq-anr nae danqbae-awr nae mr-euq shar-eu jeq pyeuf-eu nga lawq. Mr-eu shar-eu jeq pyeuf-eu nga lawq. Dzeryaq ngae, yawzar zaq-anr ngae, องค์กร UNICEF mr-awq cawba aqdui nawmaf za haw-euq maqsiq lawq. Nar tsawryawf myaq mirnae mr-awq tu-eu khoer ghawqmyani mawf-eu la lawq. Teumirnae bi bifnaeq-eu mae. Aerkhawfni aqnymr mawrlar-eu tiqjeq nar lawq, องค์กร heulof ghae deuq aqjeq jeq mrluf-eu nga laer nar, mirkhanq khoertav nae mrluf-eu yamawr lar-eu tiqjeq nar, aqjeq nga laer nar, CCF heu mar mar dir nar mirkhanq-eu องค์กร pyeuf-a lawq. Nar aqjeq nga, World Vision lawq, aqmq ngar aqduimaf สุพรรณนิมิต laer kur nga lawq. Haeq heu-awq ni Kalizaq-anr nae danqbae lar-euq jeq pyeuf-a lawq. Kalizaq-anr nae danqbae lar nar aqnymr mrluf-eu jeq nga, มูลนิธิ Compassion haeq heu-awq ni Kalizaq lawq, shaqzaq zanqzaq deuq-anr cawba-eu armaf armur pyeuf-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur-eu ghawqmyani ghae-eu armaf armur aqduimaf ไทย meuq-anr khawf mr-awr nae, aqduimaf zagaq-awr zasiq luf-eu lawq. มูลนิธิศูนย์ชีวิตใหม่ lawq, มูลนิธิศูนย์ชีวิตใหม่ heu-awq ni, mircoeq aqnmr shaqzaq zanqzaq khavkhav ni ศูนย์ชีวิตใหม่ beu, zaqmiq aqbur deuq-anr cawba-eu lawq, ผู้หญิงที่ด้อยโอกาส haeq lof-aer cawba-eu haeq heudeuq dawqtawvluf aqgar nae baelar-euq nga laer nar, Miqyaer-anr nae dawqma sarjax biftaq-awr nae lawq, aqyawf nae aertaq-euq Jarlif dawq-anr ghoe-awr nae danqbae-awr nae mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Gar heudeuq iqnan zaqmr mae laq laer nar, iqnan gar heudeuq garhu nar aqcawq tsawrhaq-anr, Miqyaer aqcawq tsawrhaq-anr ghoe-awr nae aqduimaf ไทย meuq jawr-eu ไทย tsawrhaq-anr maqaer, aqduimaf danrtav zaq-anr maqaer cawba-euq, cawba laf-euq mae. Teu durni iqnan nar lawr, iqnan armaf armur heudeuq myaqpav naqjir-euq mae. Nar, loq-eu tsawrhaq jawr-a siq lor laer nar jawrganq-a. Aqsur-anr dar nga nar iqnan nawq-anr ngaq-anr dar-eu gar pyeuf-eu mae lawr. Haeq gar yaerbof-anr nae aqdui ha-anr aernaeq laf-eu lof-aer, shir mircoeq aqnmr-anr khaeq-eu deuq-anr Miqyaer yarkhaq dar-euq mae lawr. Mircoeq aqnmr deuq-anr khaeq-eu deuq-anr Miqyaer yarkhaq dar mae laer aqduimaf bimawr laer naeqlaf-euq mae lawr. Tiq lafkhoer jeq aertaq nga, mircoeq aqnmr miqcoeq miqma hawr-eu boermiq siqkhaq-anr dawr tsaq-eu jeq maqmr naeq-eu tsawrhaq-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Khoerngae tsawrhaq dawqtawvluf Aqmeq laer aer-euq mae. Dawqmaeq maeq sanqbof yawhuiq 27 yawnyir 19 lafkhoer aqduimaf yamawr lar-euq mae lawr. Aqduimaf tiqkawv lof guilar kar-eu. Boermiq siqkhaq deuq, mircoeq aqnmr deuq hawr-eu miqcoeq miqma deuq-anr maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer yarkhaq ja ghaq-eu tsawrhaq khoertav Miqyaer-euq yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur laer, Leqbir tsawrhaq deuq za aer-eu mae. Khoerngae, tsawrhaq dawqtawvluf Aqmeq laer za aer khof-eu mae. Heu nar, yaerdawq yaerbof lafkhoer nae aqduimaf-anr bae bimawr naeqlaf-eu. Yaeqbawq aer-euq maqngeur nga lawq, yaeqbawq aer-eu maqngeur-a. Leqbir tsawrhaq nae-euq aernaeq-euq gar narhaq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf za aerkhof-eu dawq pyeuf-eu nga. Heu nar, Miqyaer-euq maeqshi sarjax dzaq-eu tiqjeq pyeuf-eu nga lawq. Miqyaer-euq maeqshi sarjax dzaq-eu tiqjeq pyeuf-eu nga. Teumirnae aqyuif dov lawq, iqnan aqduimaf-euq nuinoeq lafkhoer lawq, maqngeur nar, iqnan nymr sarkaq, nymr sarkaq taef-aer maqngeur, garhu nae-euq tsawrhaq-euq nuinoeq lafkhoer aqjeq nga aernar, miqcoeq miqma, mircoeq aqnmr deuq ghaq huiq har maqza lawq, tiq ghaq-anr ghoe har maqza laer duidui-aer ghawqmya ni ghae-eu สังคม lafkhoer aer ma lawq, yaeqbawq surluf-aer ngaeq, yaeqbawq surluf-aer aer, yaeqbawq surluf-aer janrluf-eu mae. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf yaerdawq yaerbof lafkhoer nae bimawr naeqlaf-eu heulof ghae-eu gar yaeqbawq surluf-aer janr-eu tsawrhaq deuq-anr aqjeq aertaq laer, Miqyaer-euq dawqma sarjax, Miqyaer aqyawf yaqkhaer yaqnaeq ma laer aertaq nga. Maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer mrnaeq janrnaeq nar, Miqyaer aqyawf mrkhof naeq ma laer aertaq, yaqkhaer yaq-eu jeq bi keuvle ma laer. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu lawq, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu, aqduimaf Kalizaq deuq Miqyaer-euq yaerdawq yaerbof lafkhoer aertaq-euq dawq heudeuq gharduq, ปากเสียง lawq, danzar geuf-awr nae dawq za ngaeq, dawq za ngaeq, ngaeq za ghae naeq-eu nga. Ngaeq za ghae naeq nga. Gar heudeuq iqnan aqduimaf-anr bae keuvle taq-eu jeq pyeuf nga lawq. Nyiq, heu-aq maqmr-euq iqbax mae. Yawmuiq jeq mr-eu tsaq mae laer siqnya-eu khawf, maqmr-euq khoer-aq iqbax mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 17 tiqkawv lof-aer hawlar maqlaf-eu paw, khoermirnae, tsawrhaq tiq ghaq yawmuiq jeq mr-eu tsaq mae laer siqnya-eu khawf, maqmr nar, khoer-aq aqyawf-euq gharduq iqbax mae. Dawrcoeni aqduimaf-anr bae aernaeq laf-euq mae lawq. Yawmuiq jeq mr-eu tsaq mae laer siqnya-euq gar nae maqmr-aq iqbax mae jeq. Toermar-iq iqnan aqduimaf shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq aqduimaf-euq dawqpae jawr taq-awr nae jawrluf ngae, aqduimaf aqjox ghae-eu jeq nga. Cawba-eu ngaeq za ghae-eu lawq. Or saqlaq-or laer aqjox janrpaq nga, ngar cawba mawf gar nae ghaq maqlof-eu, ghaq lof-eu laer aqjox ghae gar aer-a laer aqduimaf keuv par za hawlar-eu mae nar lawq. Ghaq lof-eu lawq. Iqnan ghaq lof-awr, ghawqmya ngaejawr aqduimaf tsawrhaqzaq nuinoeq lof sharnoeq mir-a. Ngar yawqhar yawqha laeqhmq dan-awr nae พร้อม พร้อม aer nga aqcawq dawq nar, พร้อมเมื่อไหร่จะทำเอง จะช่วยเอง คำถามคือแล้วเราจะพร้อมเมื่อไหร่ Aqduimaf aqgeu ngae danlar-eu nya nmr. Aqduimaf caevlaef mar aqmar laer aer dawq heulof ngaeq mir-a lawr. Ngar sardar javlar-euq nar, ngar pyur lof javlar-euq nar, cawba ma, janrnaeq ma, mrnaeq ma laer aer-eu zawr-awq nya. Ngeur mae laq? Irdov heulof ghae-eu dawq heu aqduimaf yawkhav khar za yanr nga. Aqjeq mirnae laer aer-eu taf nar, cawba-eu jeq laer aer-eu taq ghawqmyani jav-awr nae taef-aer cawba-eu jeq maqngeur-a. Yawmuiq jeq mr-eu tsaq mae laer siqnya gar nae maqmr-euq khawf iqbax mae laer aqduimaf bimawr naeqlaf lawq. Smr, Miqyaer shaqzaq zanqzaq-anr gaq-eu-aq, aqyawfmaf yaeqbawq-aer bijanr ngae, narhaq-awr ngaeqghae-eu gar mawrlar-euq mae. Miqcoeq miqma hawr-eu aqda maqbaw-eu zaq-anr taq lavshaq naeq. Nawmaf lavshaq naeq-awr, aqyawfmaf ngaq-anr gurgaq nar, ngar gurgaq-eu dawq-anr narhaq naeq ma. Khoerngae, ngar nuima paer-awr, nawmaf-anr micaer nae bishir ma. Nawmaf-euq miqzaq deuq miqcoeq miqma za pyeuf ir-awr, nawmaf-euq zaqdeuq aqda maqbaw-eu zaq za pyeuf ir taef-a. Arnav guvlar paq-aer ghae nga nyir deuq. Heu Miqyaer-euq dawq aqduimaf-anr bae byacaevni aernaeq taq-euq lawr. Dov-ir sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 22 nae 24 lafkhoer aqduimaf-anr paraer marnaeq laf-euq mae. Tiqkawv lof-aer hawkaq ghae kar-euq lawr. Jaer taq ngaq, miqcoeq miqma deuq hawr-eu mircoeq aqnmr deuq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqza ghae-a. Nawmaf khoerlof-aer ghae nar, aqyawfmaf ngoer-awr cawba naeqlaf laer ngaq-anr shar ngae, aqyawfmaf-euq shardawq-anr ngar aqdir aqmar narhaq ma. Khoerngae, ngar nuima paerlar-awr, nawmaf-anr guirdeuv-eu lafkhoer bishir ma. Nawmaf-euq miqzaq deuq miqcoeq miqma pyeuf ir-awr, nawmaf-euq zaqdeuq aqda maqbaw ni zajawr taef-a. Miqyaer-euq dawq dawrcoeni byacaevni aqduimaf-anr aernaeq laf-eu heu arnavni guvlar paq-aer ghae nga. Teumirnae ngaeqghae-awr cawba-eu jeq aqduimaf janrnya-eu mae lawr. Uqshoe aer lof-aer ngaeqghae-awr cawba-eu laer aer-euq nar, pyurshuir nae cawba-eu gar taef-aer maqngeur lawr. dawq nae ghaq bifnaeq-eu, guiqlanq shar caw naeq-eu, hawr nae aqyawf shiqshaq jir paw loqlar ngae cawba naeq-eu, haeq heudeuq khawf cawba-euq gar pyeuf-eu mae lawq. Miqyaer-aq, dawrtsaq-euq Miqyaer mirnae, mircoeq aqnmr, miqcoeq miqma hawr-eu aqcawq-anr khaeq-eu deuq-anr dar-eu mae lawq. Aqcawq-anr khaeq-eu deuq-anr dar-eu jeq pyeuf-eu mae. Heunar พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรม lawq. Aqcawq-anr khaeq-awr khav-eu deuq-anr yarkhaq maqdar ni maqbyaer-a laer aertaq nga. Taqdawq lafkhoer nar lawq. Aqcawq-anr khaeq-awr khav-awr yaeqbawq sawrlof-aer janrnaeq-eu deuq-anr yarkhaq maqdar ni maqbi dzeur-ir-a laer aertaq. Teumirnae Miqyaer nae aertaq-euq dawq byacaevni aqduimaf-anr bae bimawr naeqlaf-awr nae bisiq naeqlaf-eu gar aqduimaf cantae-awr mrcaw-eu tsaq nga laer zaqmawr lar-eu nga lawq. Dir, shaqzaq zanqzaq-anr aqjox-aer zangaeq ghae naeq-eu la? Soeq aer gar nae of lar-awr nae aqnymr pov-aq, aqjox-aer zangaeq ghae naeq-eu la laer mawrlar nga. Dzawrdeuv div-euq lafkhoer tiq, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq mircoeq aqnmr-anr aqjox-aer za cawba naeq-eu la laer byacaevni aertaq-awr, ngaeqghae-eu deuq-anr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer kur-euq mae. Nawmaf smrkhof-anr tiqpov khoerkhof-anr mrza-euq dzaqlaf ghovcaer tserbymr tiqbymr yurlaf-awr, lanrkhaeq-euq lafkhoer jeqhmq taq-awq. Lanrkhaeq-euq lafkhoer jeqhmq taq-awq. Aqnyir deuq lawq, nar lawr, dzaqdzaq dawrdawr heudeuq-aq, shaqbymr maqof-eu, maqof-aer jeqbir maqza-euq Leqbir tsawrhaq-euq gharduq, nawmaf-euq lanrkhaeq-euq lafkhoer jawrluf-euq boermiq siqkhaq, mircoeq aqnmr hawr-eu miqcoeq miqma deuq-euq gharduq mae. Aqyawfmaf lar-awr tiqdaev bidzaq-eu gharduq mae. Heulof-aer janr nar, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya've Miqyaer, nawmaf-euq aqlaf nae mr-euq gar-anr guiqlanq bif taef-a. Heudeuq nar lawq, Miqyaer-euq dawqma sarjax lafkhoer bimawr naeqlaf lawq. Aqduimaf tiqpov par ma dawqmaeq mae-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 28-anr nae 29 lawq. 28-anr nae 29, 28 lafkhoer aertaq-euq tiq nyiq smr, smrkhof dovle ngae tiqpov, nawmaf nae kharmr za-euq dzaqlaf ghovcaer dawqtawv lafkhoer tserbymr tiqbymr yur-awr, nawmaf-euq meuqdeuq lafkhoer jeqhmq taq-awq. Dzaqdzaq dawrdawr khoerdeuq-aq, nawmaf-euq meuqdeuq-anr jawrluf-eu jeqbir maqbaw-eu Leqbir tsawrhaq deuq, boermiq siqkhaq deuq, mircoeq aqnmr deuq hawr-eu miqcoeq miqma deuq-eu gharduq mae. Aqyawfmaf kharloq-eu lof-aer khoergar yurlaf taef-a. Nawmaf kharmr kharshar-euq jeq khoer, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq biflaf ni, nawmaf khoerlof-aer mr-awq. Aqjeq bimawr naeqlaf nga. Aqduimaf dzeurlar ngae, dzeurlar ngae aqduimaf pyur damq damq-eu, tserbymr tiqbymr damq-eu laer aqduimaf haeq heu ja keuv taef-a lawq. Aqduimaf garkawv heukawv ja keuv-euq gaqhaw maqlor-iq. Smrkhof-anr tiqpov, smrkhof-anr tiqpov mrzaq-euq aqjeq aqjeq laer, dzaqlaf ghovcaer dawqtawvluf lafkhoer armyav yurdov nga. Tserbymr-anr tiqbymr. Garkawv heukawv aqdui tanqnymr aqgeu siq-anr maeqluf-a. Gaqhaw maqlaq garkawv heukawv, smrkhof-anr tiqpov-euq tserbymr tiqbymr. Heunar aqjeq gharduq-a laer taq nga. Shaqbymr maqof-eu Leqbir tsawrhaq de. Aqjeq par-anr siq, boermiq siqkhaq, mircoeq aqnmr, miqcoeq miqma. Heu-aq aqduimaf bala aqyawf siq yawf-eu tserbymr tiqbymr naeq-aer maqtaf nga laer mawrlar nga byacaevni. Lawq, byacaevni. Teumirnae, heunar, tiqgar navnav narhaq lof-aer janr taq nga aqyawfmaf. Heulof-aer byacaevni heulof-aer maqaer taq nga laer, aqjeq laer janr dov taq nga laer nar, กองทุนฉุกเฉิน laer janr taq Kalizaq mur tiq mur navnav lawq. กองทุนฉุกเฉิน, กองทุนฉุกเฉิน hmq nar aqjeq gharduq nga laer aer-eu taf nar, heulof-aer shaqzaq zanqzaq deuq-anr bae shaqlar ngae cawba-eu laer. Lawq, shaqlar ngae cawba-eu. Mircoeq aqnmr deuq-anr maqaer, miqcoeq miqma deuq-anr maqaer, Lawq, boermiq siqkhaq laer taq ngaq gar byacaevni nar lawr, Leqbir tsawrhaq. Iqnan aqduimaf-euq uqduq tanqnymr lafkhoer, aqduimaf lafnyir paw maqhaw dov ghaeni, lafnyir paw maqhaw dov ghaeni, aqduimaf-euq armur lafkhoer hawlar sher. Aqduimaf-euq armaf armur lafkhoer, aqduimaf uqduq tanqnymr lafkhoer jawr mae laf, heulof ghae tsawrhaq shaqzaq zanqzaq. Toeqnar, aqjox-aer, dawqtawvluf-anr cawba nar aqjox cawba jircoer paq nga saqlaq-or laer par narhaq-euq dawq dovlar-eu paq. Teumirnae aqduimaf Kalizaq armur lafkhoer aqgeujeq jawr-a laer saqlaq, saqlaq taef-aer maqngeur aqjeq par jawr siq aqduimaf. Buqcawv meuq nar กรรมการ heudeuq nae zabi tser mr nga. Lawq, heudeuq nae zabi tser mr-eu nga. Cawba paq-aer ghae nga laq, cawba-eu geur nga laq laer haeq-eu deuq nae zabi cawba nga. Nar, Jarlif lafkhoer miqcoeq miqma laer aer-eu keuvni par aer keuv taq siq, miqcoeq miqma-euq zanr. Lawq, armyav khof-eu deuq-anr cawba-eu laer lawq. Ngeur mae laq? Miqcoeq miqma ma-ir taq-awr zaqguq guq-eu deuq-anr cawba laer aer-eu maqngeur-a de. Ngeur mae laq? Arkhof khawvlar-awr nae ngaeq ghae-eu tsawrhaq maqjawr-eu maqngeur nar, yawqhar yawqha maqhaw lanr nya-eu deuq-anr bae ngaeq ghae-awr cawba gar aertaq. Lawq, 20 30 khawvlar-eu taef-aer miqcoeq coeq-awr nae jawr deuq-anr cawba-eu aer maqnga. Teumirnae haeq huiq-eu za ghovshaw mae nar lawq. Aqduimaf Jarlif lafkhoer yaerbof lafkhoer heulof-aer taq nga laer-aq, tser mr-eu aqyuif aqtsu กรรมการ zabi jawr-eu mae. Teumirnae Kalizaq armur-anr bae saqlaq tiq ghaq taef-aer jawr nae mr ghaq coer nga lor aqduimaf-euq gar heu. Maqghaqler-a lawq. Maqghaqler-a. Teumirnae aqyuif aqtsu กรรมการ deuq aqyaer zawqkhaq khaq huiq-a. Maqsiq, aqduimaf-euq nuinoeq lafkhoer aqjox noeqtaq-euq maqsiq. Marmar dir aer lef-euq nar, aqdir aqma zanr taq khof taq lafkhoer nae aer lef-euq nar, saqlaq teu nar, วาระ laer baw nga. Saqlaq teu วาระ laer baw. Aqyuif aqtsu กรรมการ keuv วาระ baw-aq. Ngeur mae laq? Nawmaf uqduq tanqnymr tov baw mae laq? Baw-eu mirnae, saqlaq yawf วาระ jir-euq nar, ngamaf lavbof saqpaq-euq lafkhoer aer ma de. Saqlaq, aqdir aqmar-euq lavbof saqpaq lafkhoer anr deuq de. Saqlaq jawr-eu maqza jawr-eu khoer aqgeu aqsur ghaq-anr jav. Aqsur ghaq-anr jav laer, Kalizaq-anr jav. Ngeur mae, nawmaf aer-eu tsaq mae. Kalizaq nae zabi ghof nga. Saqlaq heughaq geuf maqgeuf Kalizaq laer aer nga laer par aerkhof le-a siq. Marmar dir ตามระบบธรรมนูญ laer aer keuv taq-euq nar, Kalizaq laer aer-eu heu aqgeu deuq, Kalizaq laer aqgeu deuq kur nga aer nar, aqcawq dawq nar nyiq jeq kur baw taq-euq nga. สมาชิกสมบูรณ์ hawr nae สมาชิกสำรอง Gar nae ja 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 nya, mircoeq aqnmr mawr miqcoeq miqma garkawv-anr ja gar nae aqjeq jeq lavbof baw le haq par ja keuvlar-aq laer par noeq-eu paq lawq. สมาชิกสำรอง hawr nae สมาชิกสมบูรณ์ สมาชิกสมบูรณ์ aqgeu deuq kur nga. Bartirsaq mr dzeur-eu deuq lawq, bartirsaq mr dzeur-eu deuq. Teumirnae saqlaq-anr bae ghof-eu deuq aer ma. Saqlaq ghaq jawr maqbi jawr geuf maqgeuf-eu tser ngae, bartirsaq mrtaq-euq deuq, marmar dir zanr sarkhof nae aer lef nar, bartirsaq mrtaq-euq deuq maqngeur nar tser-eu aqkawq maqjav nga. Iqnan aqduimaf arjeq เลือกตั้ง ngae lof-aer lawr. เลือกตั้ง ngae บัตรประจำตัวประชาชน jav-awr nae arkhof 18 khof-awr nae laftav paw deuq maqngeur nar maqtser nya-eu lof-aer haeq-eu lof-aer nga. Ngeur mae laq? Nar, aqduimaf marmar dir teulof mr gar keuvle nar ngeur mae laq laer par za narhaq le-a nar. Heu aqjeq mir heulof ja keuvlaf nga laer taf nar, uqshoe aer lof lavbof baw le haq-anr heu haeq gar dzoeqdzaq mr naeq-aer tafler-eu nga. Pyur dzoeqdzaq mr-awr nae Kalizaq armur bae ngaeqghae cawba-eu heu, กรรมการ nae zaqbaw le haq-anr nga laer aer-eu, gar aerkhof laf-eu jeq pyeufle. Lawq, maqngeur nar yawqjeq navluf saqlaq-anr taef bafdav naeqtaq-euq nar, saqlaq ghaq guiqlanq saflar pawdzer ngaeqghae-awr cawba-eu pyeuf-eu baqdanae, aqgeu pawdzer-awq bar ghaq paq pyeuf-awr nae saqlaq ghaq aqyawf aqgeu jeq za mr-eu la laer maqduq maqmar ni pyeuf-ir-awr nae tiqjeq-iq maqmr muiq nyani pyeuf-ir nga. Teumirnae aqyuif aqtsu jawr-awr nae dzoeqdzaq mrcaw-eu saqlaq-anr cawba-eu haeq-eu mirnae loq-a. Lawq, teumirnae ngar jan jeq-aq yawqjawr navluf ngar heudawq aer ma lawr. Iqnan gar nuirle taq-euq yawqghaq navluf saqlaq taef maqngeur-a. Aqyuif aqtsu กรรมการ deuq hawkeuq taef-a. Nar aqyuif aqtsu กรรมการ taef-aer maqngeur, tiqjeq aryar maqjav-eu aqyuif aqnyir Kalizaq deuq hawkeuq taef-a. Iqnan ghawqmyani ghae-eu tsawrhaq deuq drama zaqmawr lar nar saqlaq deuq heulof heulof heulof-aer lawq, saqlaq deuq heulof maqza janr heulof maqza janr heulof maqza janr laer zaqmawr lar nae mq nar, ngaq-aq haeq laer aermawf-eu nya. Kalizaq deuq heulof heulof za janr de laer aqjeq-anr aer-eu maqdov lar-eu nga laer lawr. Ngeur maqngeur. Tiqpov navnav saqlaq deuq dawrcoeni ngar aer ma lawr. Tiqpov navnav saqlaq deuq-anr bae heulof aer gar zaqmawr ngaejawr, saqlaq-eu danzar geuf-awr nae-euq, Kalizaq deuq saqlaq-anr tser nya-euq lof-aer saqlaq deuq keuv Kalizaq-anr tser mawf-eu mir-a laer aermawf-eu laer mir-a. Ngeur mae laq? Nawmaf Kalizaq tiq ghaq ngeur nar aqjox ghae saqlaq geufmawf-eu nya. Or, aer mae. Guiqlanq dawqmaeq nya-eu, ดนตรี nya-eu, khoerjeq nya-eu, heujeq nya-eu, nyaef nya-eu, jeq nya-eu laer ghawqmya jeq aqduimaf geufmawf-eu mae. Toeqnar, ngar hawq saqlaq geuf-awr nae-euq ngaq-euq สมาชิก tser nya-eu nar-aq, yawmuiq deuq ngar maqgeufmawf-a ngar hawq. Aerkhawf muiqjir-eu jawr mae laq? Maqjawr-a. Saqlaq muiqjir-eu jawr mae laq? Haeq teumirnae tiqkawv-a lawq. Teumirnae nawr, aqyawf tiq hmq khof-ir nar, nawr saqlaq-eu gharduq khanqlanr-euq nar, aqyawf gharduq guiqlanq shar caw lawq. Aqyawf, soer-aer lof-aer-euq aqcawq คุณสมบัติ teulof-aer aerlaf-euq nar, ngar nmr-aq tiqgar maqza geuf-ir-a jeq mirnae nar, ดนตรี maqnir-a nya mirnae lawq. ดนตรี maqnir-a nya mirnae ตกคุณสมบัติ lawq, ตกคุณสมบัติ ในด้านดนตรี. Teumirnae aqnyir deuq, dzoeqdzaq mr-eu saqlaq taef-aer dzoeqdzaq mrnya maqnga. Smr khof tiqpov-euq tserbymr tiqbymr heulof-aer aernar, aqduimaf mrbyan-eu maqjawr-eu baqdanae, กองทุน soer-aer lof-aer กองทุนฉุกเฉิน laer jav nga tiq mur navnav nar, haeq hmq nae za cawba, haeq gar dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq za jawr-a aer geuf le. Dzoeqdzaq mr-eu, iqnan heulof-aer mrnya-awr nae janrnya-euq nar, mrnya-awr janrnya deuq gharduq guiqlanq keuv-eu mae. Lawq, maqjav deuq khawf guiqlanq shar-awr nae jeqhu paw le dav ngae lawq. Aqduimaf-euq งบประมาณประจำปี bae maqdeuq lar paq-aer haeq heu keuvni สำรองฐานะ yawmuiq nga laer mawrlar-eu nga. Lawq, haeq hmq-eu สำรองฐานะ yawmuiq-awr nae aqduimaf Miqyaer nae mrtaq-euq dawqma sarjax lafkhoer mrbyan nya-eu jeq keuvlar nga laer bimawr naeqlaf nga lawq. Nyiq, Miqyaer aqyawf-euq gar mr-eu Leqbir tsawrhaq-anr khawf zangaeq ghae-eu shaqzaq zanqzaq naeq-aer nyaef baw taq-euq mae. Mawrlar nga laq nymr pov-aq? Uqshoe nar shaqzaq zanqzaq miqcoeq miqma bermiq siqkhaq-anr aerkeuv haeq gar Miqyaer-euq gar mr zaq-anr keuvni zamawr lar nga jeq. Zamawr lar-eu, Miqyaer gar mr zaq deuq keuv Leqbir tsawrhaq lawq. Irsaqleqlav tsawrhaq Kaqnaq mirkhanq-anr le-awr nae mirtsaq daeqbir ngae, lawq, mirtsaq daeqbir ngae, Leqbir tsawrhaq mirtsaq of mae laq? Irsaqleqlav tsawrhaq armyav jeq dzawr-a laer? Aqdir? Armyav jeq jawr-a laer? Aqdir? 12 dzeuq laq, 13 dzeuq laq? 13 dzeuq-a de. 13 dzeuq-anr nae mirtsaq of-eu armyav jeq-a laer? 12 dzeuq. Khoer 12 dzeuq nae Leqbir cu nga nar, ngeur mae laq? Leqbir tsawrhaq mirtsaq daeqbir ngae mirtsaq maqof-aq. Aqyawfmaf-euq gar nar myawq myav ngaeq mr-eu maqngeur-a. Aqyawfmaf-euq gar nar aqjeq-aq, mr-eu uqduq tanqnymr jawr nae lawr-eu shaer-eu jeq mr-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu haeq heu jeq-euq gar za mr-eu mae. Teumirnae iqdov heugar aerkeuv lef-euq nar, iqnan ngamaf saqlaq deuq-anr bae khawf ghawqshaq gaq mir-a. Aqjeq mir ghawqshaq gaq-eu nga. Nawmaf aer-eu aqjeq mir-aer iqnan heugar jawrluf-eu saqlaq deuq, iqnan heugar ghawqmya ghaq saqlaq jawrluf-awr saqlaq ma jawrluf-eu nga. Lawq, aqyawfmaf-euq danzar geuf-awr nae iqnan ngar heulof aer-eu ma. Aqjeq mir ghawqshaq gaq-eu nga laer aer-eu taf nar, iqnan saqlaq deuq myawqyar za mr-eu nga. Tiqpav na deuq nar aer nga nar, saqlaq deuq myawqyar maqza mr maqngeur-a lor laer. Myawqyar maqza mr maqngeur lor, saqlaq deuq Miqyaer gar mr nar ghaq mir-a. Aqnyir deuq saqlaq deuq hawq maqza dzaq lor. Iqnan-aq dawrcoeni aer ngae, iqnan aqduimaf-euq zaq aqduimaf gaqja mr ir-eu, aqduimaf khoermyav maqza-eu gar heumyav maqza-eu gar maqmr nya laer aqduimaf aer-eu nga laq? Teumirnae aqduimaf taiq meuq-eu maqjawr ni, lawq, aqduimaf taiq meuq-eu maqjawr ni, เกาหลี ir, ญี่ปุ่น ir, อิสราเอล ir, aqjeq mir ir heugar เงินเดือน za myaf dzaeq mir-aer, ngeur mae laq? Teu nar, tiqpawf tiqzaq nae parhaw khof lef-euq nar, iqnan aqduimaf saqlaq deuq-anr bae ค่าตอบแทน laer aer nga, เงินเดือน laer maqza ja lawq. ค่าตอบแทน armyavni bifnaeq luf le. Saqlaq yar maqmr ni jawrnya paq-aer hawtsaq naeq ma lor laer zaqshar sawrlar nga. Lawq, zaqshar sawrlar. Aqjeq mirnae aernar, saqlaq zawqjir baw maqnga lor. Saqlaq zaq jawr maqnga lor. Jawr mae laq? Saqlaq zaq maqjawr ngar maqngeur nar maqjawr paq-eu gar. Saqlaq-eu zaq za dzaq mae lor. Saqlaq-eu zaq maqdzaq ni jawrnya laq? Jawrnya-eu jeq nga, nawmaf ciqcur saf jawrgar haw ngae. Jawrnya mae laq? Saqlaq-eu zaq maqdzaq ni jawrnya mae-aq? Saqlaq-eu zaq sanqbof maqdzaw ni jawrnya mae laq? Aqcawq zaq dzaw lof-aer bi dzaw beu saqlaq-eu zaq khawf lawr. Tiqdeuq nav nav tiq ghaq maqlof nyiq ghaq maqlof smr ghaq oeq ghaq par jawr nga siq. Haeq-eu deuq, aqduimaf Maqsiq aqduimaf-euq danrtav-euq jawrluf-eu aqduimaf-euq aqkaq saqlaq deuq ngeur nuiv-a myav maqsiq. Dzaebir bir haw ngae, aqduimaf-euq saqlaq deuq tiqjeq maqmr ni-euq Miqyaer gar taef-aer-euq mr daefnya-eu jeq nga laq? Maqdaef nya-eu mirnae haeq heu mir-aer za ghovshaw naeq-a laer aer le. Saqlaq deuq yamr-eu yawlaeq-a laq laer aernar, ghaenya nawr maqmr mawf-a saqlaq deuq khawf. Lawq, Miqyaer gar mr-eu laeqhmq-eu taef-aer hawq aryamq maqdov lar. Ngeur mae hmq-aq lawq. Ngar aqjeq, ngar nar Taerwaq ir-awr nae Taerwaq tsawrhaq nae cawqcawq mirnae lawq. Aqjeq za mawrlar-eu nga laer nar, Taerwaq jawrluf-eu aqyawfmaf saqlaq-anr bae aqjox hawnaeq nga laer nar, saqlaq-euq เงินเดือน taef-aer maqngeur. Saqlaq ma ghaq-euq เงินเดือน keuv hawnaeq nga. Saqlaq ma-euq เงินเดือน taef-aer maqngeur. Saqlaq-euq สวัสดิการ lawq, aqyawf สวัสดิการรักษาพยาบาล aer nga, aqyawfmaf jawrgar nar, ประกันสังคม za janrnaeq nga saqlaq-anr bae. Lawq, narlar gawrlar ngae bi lavsav-eu gharduq ประกันสังคม. Aqjeq par cawba nga laer nar, zaq-anr sanqbof dzaw gar keuv za cawba nga. ค่าเทอม อย่างน้อย 60% ของค่าเทอมบุตรศิษยาภิบาล. Heulof ghae-euq nar, saqlaq byanbyan aryamq, aryamq nga, aqyawf byanbyan ni Miqyaer-euq gar nuima zmq-awr nae mrnya nga. Teumirnae, Taerwaq jawrluf-eu saqlaq deuq saqlaq ma deuq gar yawqjeq yawq maqza mr-a. Aqyawfmaf gar aqjeq nga laer nar, Kalizaq deuq gharduq guiqlanq shar caw-awr nae, Kalizaq deuq-anr bae เยี่ยมเยียน guiqlanq shar-eu haeq heulof taef-a. Aqyawfmaf gar nar, yamr-eu maqjav. Aqyawfmaf yamr-eu jav maqjav aernar yawlaeq nga lawq. Aqyawfmaf yamr-eu aryamq dovlar ngae aqgeu ngae nga, aqyawfmaf วันหยุด, aqyawfmaf วันหยุด nar aqgeu ngae-aq วันจันทร์ saqlaq deuq วันหยุด de, haeq heu ngae taef-a. Aerkhawf ni iqnan uqshoe aerlof-aer aqduimaf-euq saqlaq deuq Leqbir tsawrhaq lawq, iqnan aryamq zmq zmq-aer duqtanq nymr taef-aer maqjawr nya jeq mirnae nga laer nar, uqshoe aerlof-aer zawq jir baw-eu baqdanae, ngar aqjeq saqlaq deuq danzar geuf-awr nae heulof-aer aer-eu ma lawq. Ngar taef nmr-aq ngar taef taef mirnae jawr nya ma lawq. Ok. Miqyaer mircoeq aqnmr nymrjir baw-eu gar nuima tsaq-eu mae lawq, nuima tsaq-euq mae. Jaceuq yawhuiq 68 yawnyir 5-anr nae 6 aqjeq laer bimawr naeqlaf nga. Miqyaer aqda maqbaw-eu mircoeq aqnmr deuq-anr aqda pyeufnaeq-awr hawpir-eu uqtaf, yawqha taef-aer jawr-eu tsawrhaq-anr nymrjir bibaw lar-euq mae lawq, nymrjir bibaw lar-euq mae. Jaceuq 68 yawnyir 5-anr nae 6, tiq nyiq smr, aqyawf-euq shawr-eu jawrduq-anr jawr-eu Miqyaer-aq, aqda maqbaw-eu mircoeq aqnmr deuq-anr aqda pyeufnaeq-awr, miqcoeq miqma deuq-anr hawpir naeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer yawqha tiq ghaq taef-aer jawr-eu tsawrhaq-anr nymrjir bibaw lar-awr, smrcav nae bi paftawf taq-euq deuq-anr muiq-awr, sanr-eu jawrduq-anr sheuqdov naeq-euq mae. Aerkhawf, puiq-eu tsawrhaq-anr-aq, guiqcawr ni ghae-eu mirtsaq-anr bijawr-euq mae. Teumirnae lawq, uqshoe heugar tafler-awr nae aqjeq mirnae, ghawqmyani ghae-eu mircoeq aqnmr coduq javlar-euq nga laer nar, haeq heu ngaq ปณิธาน lawq. Aqduimaf-euq saqlaq lor keuvni mr ngae ba ardanqbae ngae nar, teugar บ้านพระคุณ lawq, บ้านพระคุณ pan-awr nae, aqjeq nan nar heugar lawq, สดุดี laer panlar-awr lawq, mircoeq aqnmr deuq-anr cawba-eu, mircoeq aqnmr deuq-anr cawba-eu gharduq aqjeq nga laer nar, aqda maqjawr, aqma maqjawr-eu deuq-anr bae aqda aqma pyeufnaeq-awr aqyawfmaf-anr bae hawsav naeq-eu laer haeq heu mae lawq. Heunar aqdir aqma mircoeq aqnmr deuq lawq, aqdir aqma mircoeq aqnmr deuq. Aerkhawf ni aqnymr-euq sarkaq ghawqmyani mircoeq aqnmr par jawrlar-euq nga nar, aqjeq mirnae ghawqmyani ghae mircoeq aqnmr par jawrlar-euq nga laer aer-eu nga laer aer-eu taf nar, aqnymr-euq mircoeq aqnmr nar, garhu-euq mircoeq aqnmr naeq-aer aqjeq beugar aqnyir deuq nawmaf tiqpov aerkhof naeqlaf sher. Aqma aqda maqshir-euq gar nae ghawq-eu baqdanae mircoeq aqnmr nmr lar shawr-eu nga. Aqma aqda ghawq-eu baqdanae de. Teumirnae haeq heu nga aqnymr nar ปัญหา myaq dzaeqdzaeq-eu lawq. Garhu-euq nar, garhu-euq mircoeq aqnmr nar, garhu ba nar aqjeq nga ภัยสงคราม lawq. Mirkhanq suqsaq-eu baqdanae aqma aqda shir-eu maqngeur nar, nargawr gawr nae aqma aqda shir-eu, ghawqmyani ghae haeq-eu lof ghae deuq mircoeq aqnmr. Aerkhawf ni aqnymr-euq mircoeq aqnmr jeq nga aqma aqda ghawq-eu, aqma aqda ghawq-eu ปัญหา gar nae lar-eu nga laer-eu nar, zaqguq-awr ngae nae, smrmir ir, miqzaq sheu lawq, zaqbaw, zaqbaw nar yawfmaf cu nya mae laq? Maqcu nya lawq. Aqjeq, aqpiq aqbawr deuq-euq khavbaev par pyeuflar-awr nae, zaq-anr cu law cu, oeqpaq oeqma-anr cu law cu, tiqkawv lof-aer za cu ngeur mae laq? Heulof cu nuf-eu deuq jawr-eu jeq nga, gar uir gar haw ngae. Tiqkawv lof-aer zaq cur lawr cur, keuqma cur lawr cur, oeqpaq oeqma cur lawr cur, heulof ghae mircoeq aqnmr myaqlar duidui nga nar nymr. Mircoeq aqnmr myaqlar duidui-eu. Ngar keuvni zaq cu nmr-eu lawr. Ngaq narhaq-ar mae nar, aqjox ghae deuq cu le mircoeq aqnmr cu laf laer nar, mircoeq aqnmr cu maqngeur aernaeq ma lawr. Nar, mircoeq aqnmr cu maqngeur khawf, heujeq nan heumyav khof-aer ma. Jeq nan heumyav khof aqgeu deuq-eu zaq myaq nga laer aer-euq nar, ngar jawrgar jawrle-eu zaqdeuq-euq aqma aqda, ngar jawrgar jawrle-euq deuq-euq aqma aqda, ngaq-eu taf-aer nyir dzaeq-eu deuq-aq, ngaq-eu taf nyir dzaeq-eu taef nga arkhof lawr. Aqgeu ngae nae bawr bawhuiq-eu nga lawr. Aqgeu ngae nae bawr bawhuiq-eu zaq jeq nga laer lawr. Heunar yawlaeq maqngeur-a. Aerkhawf ni, iqnan myaq-euq uqshoe aer lof-aer lawr, haeq heudeuq mawrlar nga. Danrtav le ngae, aqgar can ngae, saqlaq-or laer, ngaq-euq zaq ngaq-euq oeqpaq jawr-a le laer, arcuiv maqcawba nya lor laer narhaq cawtser ngae, uqshoe aer lof-aer pav narhaq-aer hmq nga nar myaq-eu, aqma aqda jawrgar nae ghawq-awr nae shaqlar-euq lawr, ghawq-awr nae shaqlar-euq zaq pav narhaq-ar laf aernar, zaq pav narhaq-ar maqngeur nga. Aerkhawf aqma aqda deuq nga. Aqyawfmaf aqma aqda maqda nya lar-euq gar zaq bijawr le-eu teu nga pav narhaq-ar. Teumirnae aryaer huiqdui dzaeq-eu mae. Iqnan aqduimaf heugar jawrluf-eu aqma aqda davluf-eu deuq, aqyuif aqtsu pyeufluf-eu deuq, saqlaq saqlaqma pyeufluf-eu deuq, aqduimaf zaqdeuq-anr bae nuinoeq zabif-eu haeq heu nga lawr. Heu mq nga. Nyiq, aqda maqbaw-eu deuq-anr cawba-eu muiqdzaeq dzaeq-eu irkanr lafkhoer mae lawr, irkanr lafkhoer mae. Jaceuq yawhuiq 10 yawnyir 14. Aerkhawf, nawr gardzaq garkawv jav-eu ghawqshaq-aer ghae-eu gar hawmawr-awq. Sharnoeq sharsawr-eu lafkhoer nawq-euq aqlaf nae janrkhof naeq-euq mae. Yawqhar yawqha maqcawba nya-eu tsawrhaq nawq-anr ghoe-eu mae. Nawr-aq, aqda maqbaw-eu tsawrhaq-anr cawba-eu ghaq mae. Heu nar, muiqdzaeq dzaeq-eu jawrduq lawr. Muiqdzaeq dzaeq-eu jawrduq khoernar, irkanr lafkhoer mae jeq lawr, irkanr lafkhoer. Teumirnae yawqjeq navluf aqgar nae danqbae lar-eu nga aernar, irkanr nae danqbae-eu nga. Lawr, irkanr nae danqbae-eu nga. ความสุขเริ่มต้นที่บ้าน zaq tiq ghaq-eu gharduq nar lawr. Heulof-aer durni, zawf maqlmr deuq-eu gharduq khawf, zaqdeuq gharduq shaqzanq pyeuf-ir nya nga. ความทุกข์ pyeuf-ir nya nga. Lawr, ความทุกข์ pyeuf-ir nya nga. Aqgeu jeq-anr nae danqbae-eu nga laer aer-eu taf nar, maqsiq, iqnan nawmaf zawf baw-eu deuq, cawq baw-eu deuq, nawmaf-euq zaq-eu maeqshi cae haw maqlor. Haeq heu nawmaf-euq zaq-eu gharduq nuima nar-ir-a de. เป็นปมในใจของเด็ก lawr. Tiqdeuq navnav cae-eu taef-aer maqngeur-eu. Aqlaf keuvni-euq jeq par diq nga siq, zaq-eu maeqshi. Haeq heu zaq-eu gharduq nuima nar-ir-awr nae aqyawf-euq gharduq เป็นแผล เป็นแผลในใจ lawr. Dawq ngaeq-eu taef-aer maqngeur, aqlaf keuv taef-aer maqngeur. Nuinoeq bif nga nar, nawqda teu heulof doer-a, heulof dza, heulof ghae-a. Aqda deuq khawf nawqma teu heulof ghae, heulof ghae, haeq heulof ghae-eu heu, zaq-eu gharduq paeq-aer baw-ir nga. Teumirnae aqduimaf iqnan lawr, aqduimaf iqnan uqshoe ngaq nae ardanq bae-euq gar of keuvler-awr nae zaqmawr lar ngae, iqnan aqduimaf-euq zawq-eu, aqduimaf-euq Kalizaq armur lafkhoer lawr, aqduimaf-euq Kalizaq armur lafkhoer heulof ghae-eu zaqdeuq zaqmawr-euq nar, ปัญหาครอบครัว jav-eu zaqdeuq zawqjir lafkhoer zaqmawr-eu nar, iqnan aqduimaf saqlaq saqlaqma geuf deuq, aqyawf aqtsu กรรมการ geuf taq deuq zaqmawr-eu gar nar, aqyawf-anr bae, aqyawf nga, aqyawf-anr bae ngaeqghae naeq-eu, ngaeqghae naeq-eu heu-aq, nawqma nawqda teu teulof doer-a le laer maqngeur-eu. Aqma aqda-anr bae bi ghovshaw nya paq-aer, aqma aqda-anr aqyawf nga za ปลอบ naeq nga lawr, zaqdeuq gharduq lawr, zaqdeuq gharduq. Teumirnae yawmuiq jeq khawf zawq-anr nae dovlar-awr, yawdoer jeq khawf zawq-anr nae danqbae lar. Iqnan lawr, iqnan zaq aqjox-aer pyeufler-eu khoer, ngar yawqjawr navluf dawq dawq aer keuv ma, zaqgaq haw deuq gaq haw dzeur taef-a lawr. Zaqmuiq-eu teu zawq-anr nae muiq-a laer, zaqdoer keuvni zawq-anr nae doer mae. Tiqpav nav deuq aer-eu, ngaq-euq zaq teu heulof ghae deuq naeq-aer cawq-ir-awr, heulof ghae deuq naeq-aer cawq-ir-euq mirnae doer-ir-aq laer aer-a. Zaq teu irkanr-euq lafkhoer yawlmr nar, lafnyir paw cawq maqshar pov ya. Aqduimaf zawf-eu lafkhoer zaq-anr bae dzoeqdzaq mrnaeq nya-awr nae daefmaeq mrmaeq naeq nya-euq nar, zaq heu aqgar irkeuv khawf yawmuiq khoer maqpar lar. Teumirnae irdov lawq, iqnan aqduimaf khoerngae ba-euq nuinoeq hawr nae aqnymr nuinoeq teu laer hawkhof lar-eu jeq tsaqlar ngaq nymr pov-aq. Lawq, hawkhof lar-eu jeq tsaqlar ngaq iqnan. Ngaq-euq zaq aerdawq maqgaq ler-eu aqjeq mirnae nga. Nawr dawq ngaeq ngae, tif ngaeq nar tif, nyiq ngaeq nar nyiq ma laq. Maqngeur nar, aqnymr tiqjeq ngaeq-awr nishawq tiqjeq ngaeq-eu. Ngar aqjeq mirnae heulof-aer nga laer nar lawq, yawqjawr navluf aer ma, zaq cu-euq mirnae lawr. Saqlaq-or laer, ngaq-euq bur ngaqli sardar ardzaeq zmq nga le laer-a. Ngaq bur ngaqli sardar ardzaeq zmq nga le. Aerkhawf ni sardar bif-eu keuvlar nar, ngamaf nar ngar jawrgar nav ma, ngar jawrgar nav zaq-anr bae tiqjaw teu 300 baf, tiqnan 50 laer sawr bir taq nga. Tiqnan 50 taf-aer taqbi nymq laer naeq-awq. Zaq-anr ghawqshaq gaqnya jer. Tiqdeuq nav nar, aqnymr pov-aq, โทรศัพท์ nae zmq mirnae lawr. Tiqdeuq nav nar, haeqgar บัญชี janr-anr naeq taq-awr nae, โทรศัพท์ nae caf-eu jeq janr taq-awr nae, armyaf zmq maqsiq lar nar, nymr pov ngamaf laq-anr maqpaq mirnae lawr. Zaq วินัย bi jav le laer heumyav ngeur maqbi zmq aernar, saqlaq maqbi siqni zmq de laer par aernaeq nga. Laer aqjox janr nae-euq bi dzaw par nya nmr. Ngeur mae laq? Haeq heu mirnae, วินัย naeq-aer tafler-eu nga, mrjeq naeq-aer tafler-eu nga. Iqnan aqduimaf lawq, วินัย aer-eu teu nar, คงเส้นคงวา lawq, คงเส้นคงวา. Aqnymr tiqjeq-aer nishawq tiqjeq par nar, aqduimaf-euq zaq maqdzawr geuf nya. Lawq, tiq aer nar tiq, nyiq aer nar nyiq. Daeqpaq ghae ngae zadaeq, diqpaq ghae ngae zadiq. Lawq, sawcur paq ghae ngae zashawcur. Lawq, haeq heu mirnae, ความอบอุ่น lawq, ความอบอุ่น muiq-eu par tsanr zawqjir taf-aer muiq-eu tiqgar maqpar jav mae. Hawqpar garnavni muiq-a laer hawqpar sheuq taq-ir-eu taef-aer nga, mirnan nanqba aernaeq lof-aer lawr. Hawqpar ir nae zabi dzaw par-ir nga mirnae zaq-euq nuima guv-ir taq lof. Lawq, ngar aer ma nae, haeq aerdawq maqgaq-ir nar, saqlar gaq nae bijawr ir-aer aernaeq nga. Nar saqlar gaq nar yawfmaf gharduq nar, heujeq lawr, piryaq ma lof-aer lawr, piryaq ma lof-aer. Ngaq mirkhanq mawr nar guv-eu lawr. Heulof pyeuf-ir taq-awr nae guv nga. Daeq teumirnae, iqnan lawq, muiqdzaeq dzaeq khoer par tsanr zawqjir nawr hawq-awr bijawr-ir nar haw aqjeq mir bijawr ir le laer zaq aernaeq-a yawf-anr bae. Nawr maqmuiq mir-aer bijawr ir-eu maqngeur-a. Nawr binya mawf mir-aer bijawr ir-eu laer haiq-eu jeq-aer-euq zaqja nga lawq. Deuvma 3, murcoeq aqnmr hawr-eu miqcoeq miqma garkawv yaerbof yawshuif lafkhoer maeqtaq-euq lawq. Lafov paw yaer taq nga. Yawshawr saflar sheuqghae-awr, yaerbof yawshuif-euq Kalizaq armur bae-euq naeq-aer, shaqzaq zanqzaq mircoeq aqnmr miqcoeq miqma-anr ngaeqghae-euq gar mr-euq mae lawq. Ngaeqghae-euq gar aqjeq mr-awr nae aqjeq zaqmawr lar nga laer aqduimaf hawlar ma. Kalizaq armur shaqzaq zanqzaq-eu-anr cawba-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 35 lafkhoer lawq. Tiq nyiq smr. Bif-eu-aq, za-euq navmaqtser guiqlanq huiq-eu mae. Dawqdawq aqyawf jeq aqyaer zawr huiq-awr nae iqnan aqduimaf yawqjawr navluf zmqluf-eu jeq pyeuf ma lawq. Bif-eu-aq, za-euq navmaqtser guiqlanq huiq-eu mae. Dawqdawq aerkeuv ngae-iq jawr lawq. Aqgeu jeq-anr nae bimawr naeqlaf-euq nga laer aer-eu taf nar, heugar dawqmaeq maeq ngae tiqjawr aqgeu jeq-anr nae daeqcaev-awr nae ja sawr naeq mawf nga laer aer-eu taf nar lawq. Irsaqleqlav mirkhanq-anr jav-eu lan nyiq lan, lan nyiq lan. Ngamaf mirnan nan Irsaqleqlav mirkhanq ir-awr nae ghoflar-euq deuq sarkir kamq gar hawq zagaq taef-a lawq. Lan nyiq lan aqjeq lan laer tiq ardanq bae hmq. Gaqliqlaer lan aqjeq huq, Gaqliqlaer lan, Gaqliqlaer lan. Nyiq hmq tiq hmq lawr. Shir-euq iqmalavshav, laq shir-euq iqmalavshav. Aqdui tav nanr shir iqmalavshav-anr ir-anr ma aqdui tav. Maqir-anr-aq laq. Ngamaf ir-anr ma lawq. Heu nyiq hmq-anr aqjeq bi dzawgeuf naeqlaf-euq nga laer nar, haeq-eu แบบตัวอย่าง heu nyiq hmq mae aqduimaf bae byacaevni bimawr naeqlaf-eu. Gaqliqlaer-eu lan nar-aq, Yawrdaq lawrbaq lawr, yoerka lef-awr nae yoer-anr lef-euq nar, aqyawf khoergar nae byanlar nar yoerdov ghae nga. Yoerdov ghae-awr nae aqgar yoer-anr ghae nga laer aer-eu taf nar, aqgar yoer-anr jeq laer, shir-euq iqmalavshav-anr yoer-anr nga. Shir-euq iqmalavshav-anr yoer-anr nar, shir-euq iqmalavshav-anr nae irdov-eu duq jav mae laq? Maqjav. Irdov-eu duq maqjav-eu lof-aer, shir-euq iqmalavshav lafkhoer yawdaef jeqzaq anr mae laq laer nar, yawdaef jeqzaq maqanr-a. Aqjeq mirnae maqanr nya nga laer nar, aqyawf tiqgar irdov har-eu maqza baqdanae, aqyawf-euq ความเข้ม lawr, aqyawf-euq ความเข้มข้นของ shaqdeuq yawtav baqdanae tiqjeq-iq daef-eu jeq-aq maqanr nya nga lawr. Ngamaf shir iqmalavshav ir-anr nae nir ghaq-euq deuq, iqnymr keuvni-euq saqdeuq tav-eu khoer heugar tavtav javluf dur nya lawr, kharjav ni-eu lawr, kharjav ni-eu. Arjeq sher miq-anr dzaeq ghawqmya pov miq-anr-eu jeq-aq lawr, heugar tavtav javluf dur nya. Heu nyiq hmq heugar nae iqnan bif-awr nae, za-awr nae bif-eu jeq-anr bae tafler-awr nae iqnan aqduimaf-anr bae bi dzawgeuf naeqlaf mae. Nar lawr, Gaqliqlaer lan-eu nar lawr, เป็นแหล่งประมงที่ใหญ่ที่สุดในอิสราเอล lawr. Irsaqleqlav mirkhanq-anr nae-euq ngaqshaq lawr, nyaefdzaq duq lawr, khoer jawqjawq-aer-euq daef-eu pu jav-awr nae, tsawrhaq ghawqmyani Gaqliqlaer lan-anr ghoeghoe-aer yawdaef daef-eu jawr nga. Lawr, aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq lafkhoer daef-eu jeq anr nae, aqyawf-euq lafkhoer yawdaef jeqzaq anr-eu baqdanae lan lafkhoer lawr. Haeq heu mae nar, แบบอย่างของการให้และรับ Iqnan uqshoe ja keuv gar uqkhof ler-eu nar, bif-eu deuq-aq lawr, คนที่มีใจถวาย เขาถวายได้ในทุกสถานการณ์ Yawqjeq navluf-eu sarkaq lafkhoer aqyawf damq-eu jeq dovlar-eu mae. Aerkhawf ni, damq laer maqanr, nuima maqanr tsawrhaq armyavni jav khawf maqdamq peuq-a. Haeq heu mirnae shir-euq iqmalavshav hawr nae Gaqliqlaer lan-anr bae heulof daeqcaev taq-euq mae nar, heu nyiq lan-anr nae, heu nyiq lan-anr nae daeqcaev taq-euq mae. Nyiq lan-anr nae daeqcaev taq-euq lof-aer iqnan aqduimaf lawr, yaerbof yawshuif lafkhoer nae heugar ghaqkhaer sanqbof-anr nae byacaevni, saqlaq lawr Pawrluv aqduimaf-anr bae bimawr naeqlaf-euq mae nar, bif-eu-aq za-euq navmaqtser guiqlanq huiq-eu mae. Tiqpav nav deuq-aq caevlaeq caevlaeq kakar lof paer aer mae nar, bif-eu deuq taef-aer jawr nae-euq yur-eu deuq maqjawr nar aqjox-aer guiqlanq par huiq-a. Teu nar ngar za-eu ghaq taef geuf taef-a laer-eu bif-eu deuq guiqlanq bihuiq paq-aer laer paer aer-eu tsawrhaq jawr nga nar, bif-eu deuq guiqlanq biza paq-aer ngar ghaq za-eu tsawrhaq geuf ma laer lawr. Narhaq-eu dawq toma-aer aqduimaf aqgeu ngae nan aqmyan bifnya lar nmr. Yawqghaq navluf narhaq-eu dawq pyeuf ma de. Tiq, aqjeq aertaq nga, Pawrluv gar mrnya-eu deuq-aq, za mr mae laer aer-eu mae. Mrnya-eu deuq za mr-eu mae. Lawr, mrnya-eu deuq za mr-eu mae. Myaq-eu cuiv navmaqtser lawr, myaq-eu cuiv navmaqtser, myaq maqtser za mr-eu, khoernav taef-aer maqngeur-eu soer aer lof-aer lawr. Gar mrnya-eu deuq za mr-eu laer-eu heu nar, การทำมาหากิน aqcawq nae biflaf gar taef-aer maqdawq ni, mrnya-eu za mr lawr, mrnya-eu deuq za mr, mrnya-eu deuq za janr lawr. Aqnymr-eu sarkaq garhu nae deuq caev lar ghawqmyani mrnya-eu jeq javlar-aq lawr. Garhu nar, ghawqmyani-euq aqjeq paq nga, garkanr maqdanr nga lawr, ไม่มีหนทางมาหากินเหมือนปัจจุบัน Aqnymr nar, ghawqmyani mrnya-eu jeq javlar-awr garkanr ghawqmyani danrlar nga lawr. De, teumirnae iqnan aqcawq cawba lar gar taef-aer maqdawq ni, aqcawq nae biflaf gar taef-aer maqdawq ni, nawr aqjox-aer mrnya nya laer laejae-awr nae za mr dzaq za khawf dawr-eu jeq pyeuf nga lawr. Nyiq, aqdui ghaqkhav zmq-awr mrnya-eu pyur ghaqbaq-euq shaqzanq deuq-anr cawba-awq laer ghaq bif-eu mae lawr. Ghaqkhav zmq-awr mrnya-eu deuq mr-awr laer aqduimaf pyur zalar ngae bif-eu lawr. Lurkaf yawhuiq 6 yawnyir 38. Lurkaf yawhuiq 6 yawnyir 38. Tiq nyiq smr. Ha? Ok. Marjeq cawv-ir maqngeur-a, ngaq nae maqtoeq par-iq mir nga lawr. Tiq nyiq smr. Nawmaf aqcawq-anr bif-awq. Bif nar, aqcawq khawf nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Khoeruqtaf, huiqdzaeq-eu khavpuq-anr nae daeqteur daeqteur-aer, ngawqteur ngawqteur-aer, byankhar-ir gar keuvni, nawmaf-euq bawkhanr-anr shaev-anr naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf aqcawq-anr paeqnaeq savnaeq-eu lof-aer, aqcawq khawf nawmaf-anr paeqkhof savkhof naeqlaf taef-a. Dawq heu byacaevni ghae-awr dawrcoeni bimawr naeqlaf-euq mae. Garhu aqduimaf-euq aqkaq-euq daefjeq laer aer nga lawq. Garhu aqduimaf-euq aqkaq-euq daefjeq lafkhoer yawmuiq tiq hmq lawq. Mrmyawq sha-eu lawq, mrmyawq sha-eu, ardu keuvle, aqjeq keuvle nar dzaqdawq sha-eu lawq, dzaqdawq sha-eu mae. Haeq heu nar yawmuiq-eu บรรยากาศ tiqjeq lawq, yawmuiq บรรยากาศ tiqjeq. Iqnan nar lawr, ardu duqtsawq jeqhu keuvle nar aqjeq-aq, ngar jeqhu za anq nga laer noeqtmq-awr nae lawq, puqjaf-awr nae dzanq-awr nae anq ir-eu lawq, jeqhu keuvle-euq mirnae lawq. Heu nar bif-eu gar nae tafler-awr nae lawq, garhu aqduimaf-euq ข่าวสังคม lafkhoer nar tiqghaq tirghaq แบ่งปัน bifnaeq-eu teu, bifnaeq-eu lof-aer yawqngaef-aer maqof lar-a nar khoer lawq, bifnaeq ir-eu paeq aqkanr keuv aqgeu jeq jav nar aqgeu jeq dawv-anr nae bi of lar-eu mae lawq. Aer teumirnae arbar hmq aqduimaf-anr bae bimawr naeqlaf lawq. Lafov paw jeqpar mawr naeqlaf nga. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 25. Hawsher, ngar nawmaf-euq ghanrcae cancan-aer Miqyaer uvlanr-euq garkawv maeqnaeq-euq ma. Aqkar nar, nawmaf dawqtawvluf ngaq-euq myavpyawq-anr maqpar yamawr-ar laer ngar siqnya ma. Haer heudeuq nar lawq, Miqyaer-euq gar mrzaq-euq garkawv-anr nae aqduimaf-anr bimawr naeqlaf-euq lawq. Cawba bif-eu jeq-anr bae, saqlaq Pawrluv aqyawf Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer nae aqyawf-anr yawqkhawf laejae laejae mr-euq mae. Aerkhawf aqyawf-euq ghaq taef-aer maqlof-eu baqdanae, aqyawf keuvni-euq Kalizaq deuq-anr ghaq shar-aq. Teumirnae aqnyir deuq-or, uqshoe aer gar of keuvler-euq nar lawq, uqshoe aer gar of keuvler-euq nar, aqduimaf nae mrzaq-euq pyur lawq, aqduimaf nae mrzaq-euq pyur, aqduimaf nae mrzaq-euq jeq khoer Miqyaer gar mr gar zmq nya-eu gharduq khawf guiqlanq bipyeuf-awq laer heulof-aer kurcawq-awr nae aernaeq mawf-eu jeq pyeuf mir-a. Iqnan aqduimaf har ghaenya lof-aer laejae luf mae laer ngar jan ma lawq. Myar ghaq hawq sarkir kamq-awr nae mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Uqshoe aer lof-aer myaq-eu cuiv-eu lawq, myaq-eu cuiv-eu, myaq-eu cuiv-eu aryaer huiq maqngeur-a. Aryaer huiq dzaeqdzaeq-eu jeq-aq nuima-anr nae ir-eu mae lawq. Aqduimaf mirnan khawf aqjeq nga ICANN garkawv zagaq-awr nae zasiq nga lawr. ICANN dovlar nya-eu teu tiqghaq baqdanae taef maqngeur-a. Yawqghaq navluf laejae-awr nae gmq baqdanae dovlar-awr nae pyeuflar-eu jeq pyeuf mae laer aqduimaf-anr bae bimawr laf-eu jeq pyeuf mae lawq. Bi Shaqzaq-anr ngaeqghae-eu-aq, Yeqsur-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae lawq. Shaqzaq-anr ngaeqghae-eu-aq, Yeqsur gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Tiq, Jawrkhar maqza-eu deuq-anr yaqduq bif-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr janrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr janrnaeq-eu jeq aqjox pyeuf nga laer Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 40 lafkhoer tiqkawv lof hawlar ma. Tiq, nyiq, smr. Khoerngae, sanqpaq khoerghaq aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Nawmaf nae ngaq-euq aqyuif aqnyir heudeuq-euq lafkhoer nae nyir dzaeqdzaeq-eu tiq ghaq-anr janrnaeq-eu khoer-aq, ngaq-anr janrnaeq laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, nyir dzaeqdzaeq-eu tiq ghaq-anr janrnaeq-eu khoer ngaq-anr janrnaeq-eu lof-aer dur-eu mae jeq. Teumirnae iqnan aqduimaf zamr jeq khoernar, myavpyawq huiqnyir maqtser ni loq-eu tsawrhaq-anr bae ngaeqghae cawba-eu, ngaeqghae cawba-eu, aqduimaf khoerlof mr-euq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr bae mrnaeq-eu gar dur-eu mae laer aqduimaf-anr bae yaerdawq yaerbof lafkhoer nae byacaevni bimawr naeqlaf-eu mae. Aqduimaf cawba bif-eu nuima anr-awr nae cawba-euq nar, khoerghaq jawrghae nga laer haw-eu maqngeur. Aqduimaf mr-eu jeq khoer Sanqpaq Yeqsur-anr mrnaeq ma laer noeq-awr nae zamr naeq nga. Heulof durni, arcuiv par aer keuvle nar, tiqpav nav deuq saqlaq-anr bae bif-eu damq-eu laer noeq ngae, tiqpav nav nuinoeq jawr ngae nga nar, saqlaq-anr aqjeq bif-eu par loq-a, saqlaq aqduimaf navmaqtser smrmuiq muiq-a laer aer-a. Tsaq mir-a laq nawmaf aer-eu heulof aer-eu heu. Aqmeq lawq, nawmaf maqtsaq laer aer mir-a lawq. Janrjeq-aq aqduimaf ghovshaw lar-euq nar, bif-eu damq-eu garkawv-anr aqduimaf heulof ghae nuima maqanr-a. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf bif-eu damq khoer aqduimaf saqlaq-anr bifnaeq-eu maqngeur, aqsur-anr bifnaeq le. Miqyaer saqlaq aqsurghaq nar, Miqyaer-euq gar mrzaq mirnae, lawq, Miqyaer-euq gar mrzaq mirnae, teumirnae aqyuif deuq iqnan saqlaq yawshaq mirnae saqlaq-anr bibif-eu taef-aer nya-iq saqlaq heughaq beu laer khawf taqnoeq naeqlaf. Aerkhawf ni, saqlaq tiqdeuq navnav maqaer peuq-eu jawr-eu baqdanae, aqduimaf saqlaq-euq danzar geuf-awr nae, ngar saqlaq-euq danzar geuf-awr nae aer-eu jeq pyeufle. Nawmaf yawqjeq yawqlawr noeq nar khawf ngaq-anr noeq de. Nawmaf saqlaq-anr taqnoeq-ir, nawmaf saqlaq naeq-aer khawf ngar maqsiq lawq. Ngaq-anr khawf nawmaf saqlaq maqsiq-a. Aerkhawf ni, ngar khawf saqlaq cu jawr nae, saqlaq ghawqmya ghaq naeq-aer siqnya-eu lafkhoer nae heulof-aer zaqpuq zaqmawr-eu jeq pyeuf-eu baqdanae lawr. Teumirnae nawr saqlaq gharduq khabae nawq paqlar caiq jav-awr nae nawr bifmawf daqmawf nar saqlaq ghaq aqjox-aer jav-awr nae aqjeq jav nga laer taqhaw. Saqlaq deuq aqsher loq aqduimaf navmaqtser muiq-eu ngawq nuf-eu shaq mqcif-aer maqghaq minav-aer maqghae nya-eu mirnae zeur ngaq laer haw maqdur ni lawr. Aqduimaf navmaqtser muiq-eu ngawqluf-awr nae aqduimaf navmaqtser car-eu par geuf nuf nga siq laer lawr. Guiqlanq mirnae mae laer noeq-awq. Miqyaer-euq guiqlanq keuvle mir nga. Teumirnae nawr nuima heulof noeq-awr nae damq bif-eu damq nar, saqlaq aqjox jav nga laer haw-awr nae bif-eu damq maqngeur. Nawr Miqyaer-euq, Miqyaer nae aer-eu dawq mrbyan ma laer noeq-awr nae bif-eu damq nar, nawq gharduq guiqlanq keuv-awr nae nawq gharduq guiqlanq pyeuf mae laer aernaeq-eu jeq pyeuf ma lawr. Nyiq, nawr mr-eu jeq-anr ghoe-awr gaq-eu lafkhoer cawba-eu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 2 lawr. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 23, 1 2 3. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur. Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Aqmeq ma lor iqdov. Byacaevni deuq-aq aernaeq laf mae nar, aqduimaf mr-eu jeq jawqtawvluf tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur laer noeq-awr nae mr jeq, Miqyaer-anr mrnaeq ma laer noeq-awr nae mr-eu nar, aqduimaf ไม่ทุกข์ใจ aqduimaf shaqzanq maqngeur-a. Aqduimaf nuima shaqzanq maqmr-aq lawr. Maqngeur nar, nawr sharnoeq haw de. Iqnan aer-eu heudawq heu maqngeur nya laf laer. Bif-awr damq jeq keuvlar ngae, ngaq nae bif-awr damq-eu pyur teu aqjox zmq mir maqsiq laer noeq tsawrhaq ghawq jawr nga lawr. Aerkhawf ni iqnan ngaq nae bif-awr damq teu, ngar bif-awr damq nar ngaq-euq gharduq aqjir ma. Aqjox zmq ir-eu khoer Miqyaer hawr-eu tsawrhaq, ngaq nae bif-awr damq-eu khoerghaq aqjox zmq ir nar khawf, aqyawf-euq ความรับผิด nawr bif-awr damq-eu ghaq, nawr bif-awr damq lafsawq jav-euq nar, nawr bif-awr damq khoer dzeur-euq nga. Nawq nae mr-eu jeq mrbyan nga. Nawr mr paq ghae jeq mrbyan nga. Aerkhawf ni pyur-ir hmq zmq-awr nae, pyur-ir hmq zmq-awr nae aqjox zmq ir-eu khoer, zmqtsaq maqzmq tsaq-eu khoer nawr taq tsawrtser ir laer aer-eu jeq pyeuf le. Nawr tsawrtser ir-awr nae nawr gar nuima jav nar nawq gharduq ทุกข์ใจ khavbaev pyeuf-awr nae shaqzanq pyeuf-a. Miqyaer-anr anaeq-eu jeq pyeuf kar-eu lawr. Khoernar zmq ir-eu ghaq hawr nae Miqyaer-euq yawkaq mae nar khoer ma lawr. Heulof-aer mirnae aqjox zmq khawf yaeqbawq sawrluf zmq ir aer maqngeur. Zmq deuq khawf yawshuif yawdawr dawr-aer Miqyaer-euq maeqshi yawshuif yawdawr zmq mae laer aqduimaf guiqlanq zaqshar caw jeq pyeuf nga lawr. Dzawrdeuv oeq lawr, dzawrdeuv oeq, shaqzaq zanqzaq-anr hawlanr-eu dawr-eu tsaq-eu jeq, dawr-eu tsaq-eu jeq, การให้ความยุติธรรมและการปกป้องคนที่ตกทุกข์ได้ยาก lawr. ปกป้อง laer ghae taq nga de, taqdawq lafkhoer nar, tsaq-eu dawr lafkhoer hawlanr-eu lawr, cawba-eu lawr. Miqyaer ghaq maqanr-aer shaq-eu deuq-anr ghawqshaq gaq-eu mae. Ghaq maqanr-aer shaq-eu deuq-anr ghawqshaq gaq-eu mae lawr. Yawnyir tiq, Miqyaer shaqzaq zanqzaq-anr hawpir-eu gar maq lavtsoeq-aer gmler-eu tsaq mae lawr. Maq lavtsoeq-aer gmler-eu tsaq mae de. Jaceuq yawhuiq 12 yawnyir 5. Aerkhawf, Yaqve Miqyaer aer-eu, Irshaqzaq bikhaeq bikhav luf-awr, shaqzaq zanqzaq manrluf-eu mirnae, aqyawfmaf zamawf duidui-eu lof-aer, zaq-euq jawrduq bif-eu gharduq nymq-mr ngar tur ma. Heu nar, Yaqve Miqyaer nae aer-euq dawq, shaqzaq zanqzaq jawrkhar maqza ni shaq-eu deuq-eu gharduq, jawrduq jawrzar zani jawrkhar zani ngar turlar-awr nae mr ma laer Yaqve Miqyaer aer-eu mae laer aqduimaf bae bimawr naeqlaf-euq mae. Yawrbav yawhuiq 31 yawnyir 13-anr nae 23 aqduimaf arlawq lawq-aer hawka ghae kar-euq lawr gar tiqdeuv sar-iq tiqdeuv yawnyir 13 lafkhoer bimawr naeqlaf-euq, Ngaq-euq zaqkhav tiqghaq na ngaq-anr iqbax taq-euq dawq ngaeq nar, aqyawf-euq dawq-anr narhaq-awr janrtsaq naeq-awq. Khoerlof-aer maqjanr nar, Miqyaer-anr ngar aqjox-aer tanqpuq nmr. Miqyaer ngaq-anr yarkhaq darle ngae, ngar aqjeq aernya nmr. Heu gardanq tawqtsiq lawr. Aqduimaf ความยุติธรรม laer uqshoe aer maq-awr lawr. Tsaq-eu jeq maqtsaq-eu jeq khoer aqduimaf-anr bae gaq keuvlar ngae, aqduimaf khawf zamr tsaq naeq nga laer bimawr naeqlaf nga lawr. Yawnyir 15, 16, Ngaq-anr bae-euq Miqyaer hawr-eu ngaq-euq zaqkhav-anr bae-euq Miqyaer-aq, aqyawf tiqghaq mae. Shaqzaq zanqzaq deuq-anr ngar maqcawba ni maqbyaerdzae-aq. Miqcoeq miqma deuq-anr ngaeq maqghae ni maqbi shaq-a. 17, ngar zadzaq zadawr daef ngae, muircoeq aqnmr deuq-anr maqbi maeq-a. Ngaq-euq tiqzir aqyawfmaf-anr cawba ngaeqghae naeq-euq ma. Tsawrhaq tiqghaq na shaqdui dui-awr, maeqtsoeq maqzeur dm nya gar ngar zaqmawr ngae, zaqmawr ngae jawr ghae nga nga. Ngaq-euq yawr yawrmaf-euq cafhmq taeq-awr, zaq-euq yawr cafhmq maeqtsoeq bifnaeq-euq mirnae, aqyawf-euq nuima lafkhoer keuvni ngaq-anr guiqlanq huiq-eu mae. Mircoeq aqnmr-anr ngar yarkhaq ja ghaq nya ma laer noeq-awr, aqyawf khoertav ngar myawfdzaq ganrdzaq-eu jav nar, ngaq-euq aqlaf nyiq laf luf khaeq tsaev-awr, bafpu yawdanq-aer zajawr luf-ur. Miqyaer yarkhaq dar gar ngar guv-eu mirnae, khoerlof-aer ghae-eu tiqjawr-iq ngar maqjanr. Heu nar, ngar maqmr, Yawrbav aqyawf nae aer-euq dawq lawq, shaqzaq zanqzaq deuq-anr cawba-euq dawqdeuq, cawba-euq jeq pyeuf-eu lawq, maqbi maeq maqbi shuf-awr nae lawq, aqyawf yawhaiq jeq maqmr maqcawba-euq maqjav laer, aqduimaf-anr bae byacaevni-euq bimawr naeqlaf-euq Jarlif-aer deuv pyeuf-eu mae lawq. Dawqdaq yawhuiq 22, yawnyir 22-anr nae 23. Irshaqzaq-anr tanrjoe taq dae naeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq irshaq mae. Lanrkhaeq-anr shaqzanq daqluf-eu tsawrhaq-anr khawf taqpar khaeqnaeq. Aqjeq mirnae aernar, Yaqve Miqyaer aqyawfmaf-euq gharduq yarkhaq darnaeq-awr, aqyawfmaf-anr yurgeuf naeq-eu deuq-euq daefzir-anr yur taef-a. Shaqzaq zanqzaq deuq-anr khaeq-eu khav-eu jeq mrnaeq-eu deuq-anr bae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf mrkhof naeq-awr aqyawf janrnaeq ma laer bimawr naeqlaf-euq yaerdawq yaerbof pyeuf-eu mae lawq. Jaceuq yawhuiq 35 yawnyir 10-anr tiqdeuv-anr par hawlar maqsiq lawq. Ngaq-euq shaqyoeq dawqtawvluf heulof-aer aer taef-a. Yaqve Miqyaer-or, nawq-anr dur-eu aqsurghaq jawr-eu la? Ghaq ardzaeq-aer khav-eu tsawrhaq-anr nae irshaqzaq-anr bibuq ir-awr, nawqdzaq khavdzaq-eu deuq-anr nae irshaqzaq hawr-eu shaqzaq zanqzaq-anr bibuq ir-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae mrnaeq-eu jeq-eu lawq, bimawr naeqlaf-euq lawq. Nyiq, shaqzaq-anr cawba-eu-aq, mrpoeq lafsawq za-eu mae lawq. Shaqzaq-anr cawba mrpoeq lafsawq ya-eu Lurkaf yawhuiq 14 yawnyir 12-anr nae 13, yawnyir 12. Yeqsur aqyawf-anr kur-euq ghaq-anr khawf heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr aqcawq-anr kur-awr ghanrhawq maef ngae maqngeur nar, uqcif hawq bidzaq ngae, nawq-euq cawqdeuq, nawq-euq maernmr deuq, nawq-euq aqyuif aqnyir deuq hawr-eu, nawq-euq dawqpae jawr-eu smrmuiq smrbaw deuq-anr taqkur. Khoerdeuq-anr kur nar, aqyawfmaf khawf nawq-anr kur-awr guiqlanq janrkhof naeqlaf taef-a. Guiqlanq janrkhof naeqlaf taef-a. Ngar mae laf nyir deuq. Teumirnae khoerdeuq-anr taqkur jeq. Khoerdeuq-anr taqkur, aqgeu deuq kur-aer nga laer nar, aqgeu deuq kur laer nga nyir deuq. Yawnyir 13, nawr hawqbyawr lawr ngae, irshaqzaq arsaer cawv ir-euq tsawrhaq kuircawv deuq hawr-eu myavbaef deuq-anr kur-awq. Myavbaef deuq-anr kur-awq jeq. Ngar mae laf nyir deuq. Ngeur-eu, ngeur maqngeur. Aqdir le. Yaerdawq yaerbof lafkhoer aqduimaf-anr bae heulof-aer aernaeq laf nga lawr, hawqbyawr lawr ngae. Teumirnae nyataf nar de, nyataf nar-awq. Hawqbyawr lawr laer laeqhmq taq-eu deuq, aqgeu deuq lar kur nga. Heulof-aer mirnae, Arsaq lof teughaq jov-aer siq-a le laer-euq nuima lafkhoer tiqdeuq navnav noeq-eu, aqduimaf lavtser mr ngaq nyir deuq heu nar, aqduimaf aermawf-eu nar, การจัดเลี้ยงทั่วไป teu gar aer-eu, aer gar-eu aer-eu gar aermawf-eu taef maqngeur-a lawq de. Tiqdeuq navnav aqjeq nga, การจัดเลี้ยง ghawqmya jeq jav nga lawq, ghawqmya jeq jav nga. Teumirnae aqcawq iqnan aer ma, haeq gar aqduimaf Kalizaq tiqdeuq navnav khawf mrluf-eu mae lawq. Aqyawfmaf-euq ngar lawq, Miqyaer guiqlanq jaceuq-ar nan keuvlar ngae aqjeq janr nga aernar, uqshoe laer mircoeq aqnmr deuq-anr hawqbyawr lawrnaeq-eu, shaqzaq zanqzaq deuq-anr hawqbyawr lawrnaeq-eu haeq lof jav mae lawq. De tiqdeuq navnav aer ma วันเกิด maqngeur nar tiqdeuq navnav ขอบคุณพระเจ้า tiqjeq navnav gharduq Miqyaer guiqlanq jaceuq laer aernar haeq lof-aer janr nga. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf tiqdeuq navnav haeq lof ghae-a. Ngar aer ma-awr yawbae ba hawq lawq. Tiqjeq navnav-euq gharduq Miqyaer guiqlanq jaceuq-aer yawqha kanr bae hawqbyawr byawr ma lawr-a lawq. Ngeur mae laq? Ngeur mae laq? Haeq heu mirnae haeq lof ghae heudeuq arcuiv sharnoeq par nmr-aq, sharnoeq par nmr-aq, arcuiv tsaq-eu jeq nga laer bimawr naeqlaf nga lawq. Miqkeuq oermr bar-awr nae hawqbyawr lawr gar aer keuv maqnga de lawq. Tiqjeq navnav-euq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq-eu yawbui lawq. Heulof ghae nar aqduimaf dawrcoeni za aer-eu nar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq heulof ghae-eu deuq janrluf-a. Aqyawfmaf โรงทาน laer aer mae-awr lawq. Aqduimaf kaq-awr za mawr lar aqjeq jeq ma โรงทาน janr aqcawq shaqzaq zanqzaq deuq mrnaeq-eu. Haeq heulof ghae-eu jeq aqduimaf iqnan zasiq-awr nae aqduimaf keuvni heulof janrnya nmr-aq, guiqlanq keuv dzaeq-eu nga laer za mawrlar-eu nga. Shaq-eu zanq deuq-anr cawba-eu aqdir aqmar cawba-eu jeq bimawr lar-eu lawq. Bi dawrtsaq-eu gar ghawqmya jeq jav-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 57 yawnyir, 58 yawnyir 7. Hawqmaef shaq-eu deuq-anr hawq bifnaeq-awr, maqbaw-eu tsawrhaq deuq gharduq nawq-euq nymr larghov pantaq-awq. Maeqtsoeq maqjav-eu deuq-anr maeqtsoeq bifnaeq-awr, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr ngaeq maqghae ni taqbyaer. Lawq, haeq heu nga lawq, tsaq-awr dawr-eu jeq mr-eu, tsaq-eu dawr-eu jeq mr-eu heu haeq lof-aer gar nae aqduimaf-anr bae bimawr naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu nga lawq. Aqduimaf lafov paw hawka ghae lafkhoer lawq, aqjeq nga tiq, maef-awr shuf-eu deuq-anr bidzaq bidawr-eu, maef-awr shuf-eu deuq-anr bidzaq bidawr-eu uqshoe aer gar keuvle-awr nae โรงทาน janr aqcawq shaqzaq zanqzaq deuq-anr cawba-eu lawq. Nyiq, nymr maqjav-eu deuq-anr jawrduq bif-eu, nymr maqjav-eu deuq-anr jawrduq bif-eu, jawrkhar maqza, jawrduq maqjav-eu deuq-anr jawrduq bif-eu lawq. Smr, dmrghaq dmrlmr maqjav-eu deuq-anr bif-eu, heu-aq Irsaqyar uqshoe aqduimaf nae guidzeur-euq lafkhoer bimawr naeqlaf-euq mae lawq. Oe, yawqha-euq tsawrhaq shaqzanq gar ngaeqghae-eu, aqnyir deuq heu ngaeqghae-eu heu hmq nya lawq. Aqshoe aer lof-aer, aqyaer heu dzaeqdzaeq-eu danqbae lar ngae aqduimaf-anr dawqcawq pu-eu dawq khoer dawq khawf lawq. Aqduimaf-euq aqyuif aqnyir aqduimaf-euq maernmr cawqdeuq shaqzanq mrluf ngae, aqyawfmaf-anr bae cawba-awr ngaeqghae heu-awq ni aqyaer huiq nga laer bimawr naeqlaf-euq lawq. Yawnyir ngaq, binyaef suftaq-euq tsawrhaq-anr cawba naeq-eu lawq. Binyaef suftaq-eu aqcawq deuq nae nar ถูกข่มเหงรังแก lawq. Irsaqyar yawhuiq 58 yawnyir 6. Ngar geufmawf-eu maqdzaq-eu zanr heulof-aer ma. Khaeq-eu khav-eu smrcav hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu khavbaf deuq dawqtawv bidzae jir-awr, khaeq-eu khav-eu jeq-anr zadaq-euq tsawrhaq deuq dawqtawv puirpyaeq jir-awq. Puirpyaeq jir-awq, การปลดปล่อยคนที่ถูกจองจำ คนที่ถูกรังแก haeq heudeuq-anr bae haeq heu ma-eu jeq Sanqpaq Miqyaer aqyawf mawf dzaeqdzaeq-eu lawq, mawf dzaeqdzaeq-eu. Kov, miqcoeq miqma hawr-eu mircoeq aqnmr-anr cawba-eu, Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 27. Mircoeq aqnmr hawr-eu miqcoeq miqma deuq shaq-eu gar cawba-eu uqtaf, mirtsaq-euq yawjawf yawqha-anr maqbi jawflarni yanr-eu-aq, aqdui-euq Aqda Miqyaer-euq maeqshi shawrjaev ni ghae-eu maqlavjawf-aer uqduqtanq-eu zanr mae, maqlavjawf-eu uqduqtanq-eu zanr mae jeq. Heu nar, ไทย dawq nae aqjox taq nga, การผูกมิตรและเป็นเพื่อนกับคนที่ถูกสังคมรังเกียจ การที่ถูกสังคมรังเกียจ Khoertaef maqngeur-eu jeq nga, สังคมรังเกียจ taef maqngeur, aqcawq nae byaerdzae taq-euq deuq-anr bae ngaeqghae-eu haeq heudeuq, heudeuq nga jeq lawr, heudeuq. ดูแลหญิงม่ายและเด็กกำพร้า ดูแลหญิงม่ายและเด็กกำพร้า Shir, aqcawq maqhaw mawf-eu deuq naeq-aer cawq-eu, aqcawq maqhaw mawf-eu deuq naeq-aer cawq-eu, Maqtaeq yawhuiq 11 yawnyir 19. Tsawrhaq heu zaq oe ngae, dzaq khawf dzaq, dawr khawf dawr-eu mirnae, aqcawq tsawrhaq heughaq-aq, jiryaef maqbeur-aer dzaqma dawrma pyeuf-eu uqtaf, jeqtaf-euq tsawrhaq hawr-eu iqbaxzaq-euq cawq nga laer aer-eu mae. Aerkhawf, zaqsiq tsawrganr tsaq-awr dawr-eu nga laer aqyawf-euq zaqdeuq mrdov shardov laf-eu gar nae siqlar-eu mae. Siqlar-eu mae. Heu nar, cawqcawq-eu jeq naeq-aer tafler-awr nae lawr, cawqcawq-eu jeq naeq-aer tafler-awr nae, tsawrhaq-euq zaqmar lawr, cawqcawq-eu mirtsaq khoertav oe ngae aqjeq nga heugar aertaq-euq aqjox-aq, jiryaef maqbeur deuq naeq-aer cawq lawr, jeqtaf-eu deuq naeq-aer cawq, iqbaxzaq naeq-aer cawqcawq nga laer bimawr naeqlaf. Heudeuq nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqjeq laer bimawr naeqlaf-eu nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mr-eu gar nae tafler-awr nae iqnan, teumirnae ni ghae-eu armaf mur deuq aqjeq gar mrluf nga laer narhaq-eu พันธกิจเรือนจำ laer nga. Tawq-anr bae anr-eu deuq-anr bae lawr, kuv-anr ur-eu tsawrhaq-anr guiqlanq dawqmaeq-eu laer dovlar taq nga. Iqnan aqduimaf jeqha meuq-awr ni jawrluf-eu mae lawr, myavni ghae-eu deuq. Paqkuv-anr anr taq-euq gar lawr, เรือนจำ anrluf ngae Miqyaer-euq dawq gaq-awr nae, Miqyaer-euq dawq baqdanae aqyawf-euq daefzir bae bi cawba-euq lawr, bi cawba-euq lawr. ทุกจังหวัด aerghaq ni javluf-eu nga lawr, พันธกิจเรือนจำ lawr. Nar ngamaf-euq, ngamaf laer tiqkawv lof-aer jarlif dzaw cawq keuvni-euq lawr, haiq gar zaq-ar lawr ngae nae สถานพินิจ anr ler taq-awr nae, heulof-aer tsawrdzaeq dzaeq dzaeq-aer aqdzawq dzawq dzawq-aer สถานพินิจ anr ler taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq gaq-awr nae parlar nae jarlif dzaw le khawf jawr mae lawr. Haiq lof ghae khawf ni โอกาส tiqjeq nga. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq mrnya-eu gar lawr, mrnya-eu gar. Nar aqjeq par jav nga nar bi maqluv nya ni nar-eu tsawrmawq-anr ngaeqghae-eu lawr, maqluv nya ni tsawrmawq-anr ngaeqghae-eu, เยี่ยมเยียนผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงที่ช่วยตัวเองไม่ได้ lawr, ผู้ป่วยติดเตียง. Haiq lof ghae khawf ni iqnan aqduimaf-euq Kalizaq mur lafkhoer aqduimaf-euq sarkaq lafkhoer keuvni-euq dovlar taq-euq jawr mae lawr. Teumirnae haiq heudeuq aqduimaf caw tae-awr nae mrnya-euq nar khawf yawmuiq nga lawr. Yaeq, irshaqzaq-anr pyur bif-awr cawba-eu lawr. Dawqmaeq yawhuiq 15 yawnyir 11. Irsaqleqlav tsawrhaq lafkhoer irshaq shaq-awr loq-eu tsawrhaq-anr aqmyanluf jawr taef-a. Khoermirnae, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr tsawrtsir maqtsir ni cawba-eu gharduq, nawmaf-anr ngar dawq bif-eu ma. Heu nar, Miqyaer-euq dawq-anr nae aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq lawr. Nyiq Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 9. Heu nar lawr, Gawrliqtu sanqbof lafkhoer-euq dawq heu nar Jaceuq yawhuiq 112 yawnyir 9-anr nae yurlaf-euq dawq pyeuf nga lawr de. Teumirnae aqyawf irshaqzaq-anr bae bifnaeq damqnaeq-eu jeq-anr bae bimawr naeqlaf-euq lawr. Ghoe, zaq maqbi dzaq ni zaqmiq aqbur-anr cawba gar mr-eu lawr. Zaq maqbi dzae ni de, maqbi dzaq ni maqngeur lawr. Zaq maqbi dzae ni lawr, ต่อต้านการทำแท้งและให้ความช่วยเหลือหญิงตั้งท้องก่อนวัยอันควร lawr. Uqshoe ardanq baelar ngae aer-euq lof-aer, ghawqmyani ghae armaf armur lawr, uqshoe tiqdawq aer keuv maf-awr lawr, มูลนิธิศูนย์ชีวิตใหม่ ardanq baebae, ardanq baebae ngae maqdir nar lawr, heulof ghae zaqmiq aqbur deuq-anr bae cawba-euq laer janrdov laf-euq มูลนิธิ pyeuf-a lawr. Aqcawq nae bikhaeq bikhav-awr yaeqbawq surlof-aer bijanr-euq zaqmiq aqbur deuq-anr bae ngaeqghae-awr cawba-euq laer. Nar heulof ghae-eu iqnan keuv jawr nga nar lawr, iqnan keuv jawr nae iqnan keuvni-euq aqduimaf nae jawrluf mae lawr. Teumirnae heu aqduimaf-anr dar-eu gar keuv pyeuf-eu nga le. Aqduimaf-anr dar-eu gar keuv pyeuf nga. Tser, aqcawq nae bi anq dzaq-awr dzaq-eu, bi sheuq khoeq-eu, bi nyaef geuf-eu deuq-anr cawba-eu gar mr-eu, uqshoe ba-euq Irsaqyar sanqbof yawhuiq 58 yawnyir 6 lafkhoer aqduimaf-anr bae bimawr naeqlaf-euq lawr. Heu nar, ต่อสู้และปลดปล่อยเด็กที่ตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้าย การค้ามนุษย์ ทาสของการบริ ทางเพศ lawr. Irsaqyar yawhuiq 58 yawnyir 6. Ngar geufmawf-euq maqdzaq-eu zanr heulof-aer ma. Khaeq-eu khav-eu smrcav hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu khavbaev deuq dawqtawv biqdzae jir-awr, khaeq-eu khav-eu jeq-anr zadaq-euq tsawrhaq heudeuq dawqtawvluf puirpyaeq jir-awq lawq, puirpyaeq jir-awq. Teumirnae aqnyir deuq lawq, heugar tafler-awr nae lawq, การค้ามนุษย์ การค้าบริการ lawq, aqcawq nae binyaef bi anqdzaq-eu lawq, binyaef bi anqdzaq-eu haiq heudeuq dawqtawvluf, haiq lof-eu gar cawba-eu gar heu dawqtawvluf iqnan aqduimaf zaqmr-eu gar pyeuf-awr, aqduimaf ngaeqza ghae-eu gar pyeuf nga lawq. Teumirnae heugar tafler-awr nae lawq, aqduimaf aqjox-aer mawrlar-eu nya. Iqnan aqduimaf Kalizaq-eu armur lawq, Kalizaq armur heugar shaqzaq zanqzaq deuq-anr cawba-euq gar heu lawq, aqjox-aer mrnya-eu paq nga laer aqduimaf-anr bae bimawr naeqlaf-eu jeq pyeuf-a. Iqnan aqduimaf Kalizaq laer aer nga laer-aq, Miqyaer-anr jan ma laer aer nga laer-aq, Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr uqduq tanq-anr Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu taef-aer maqngeur. Saflar paw taf-eu taef-aer maqngeur. Iqnan aqduimaf dawqpae jawrluf-eu aqyuif aqnyir deuq shiqshaq jir paw shaqluf zanqluf-eu gar, shiqshaq jir paw bikhaeq bikhavluf-eu gar cawba-eu keuv aqduimaf-anr dar-eu gar pyeuf-eu nga. Aqduimaf-anr dar-eu gar pyeuf-eu nga lawq. Teumirnae, nymr sarkaq-anr dzaeq การค้ามนุษย์ aer-eu heu yawkhav khav-aer dovlar nga. Garhu baq maqdir nar, การค้ามนุษย์ aer nar, tsawrhaq nyaef-awr nae, zaqmyaq bur deuq, zaqyo li deuq bi anqdzaq-awr, byawqkhav bimr-eu heulof-eu gar taef. Aerkhawf ni aqnymr-anr dzaeq par ghawq dzaeq-ir ngaq nar lawq, yawqghaq navluf สามารถตกเป็นเหยื่อ lawq, สามารถตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ได้ lawq. Teumirnae aqduimaf yawkhav khav zayanr nae, heugar heu aqduimaf yawbeur beur-aer zanoeq beur lar-eu jeq pyeuf nga. Aqduimaf-euq zaq, aqduimaf pu lafkhoer jawr aqyuif aqnyir Kalizaq deuq lawq, dawrcoeni za aer-euq nar, ghawqmyani aqnymr-anr dzaeq call center laer aer nga lawq. Yawqnan navluf tov laf duidui uqsoe heugar maeqmaeq jawr ngae khawf, call center maqsiq aqjeq maqsiq tov laf duidui nga lawq. Tiqnan oeq ngaq saq-ir tov laf mae. ไปรษณีย์ jer, aqjeq jeq, กรมตำรวจ jer, mya jeq tov laf. Haeq heulof-aer aqduimaf maqsiq nya-euq nar, yawr-awr awq laf-aer-euq tawvler nya nga. Laq heu nar aqduimaf sarsuq duini jawr-eu gar, sarsuq duini maqjawr ni gar mr mawf nya laer laejae-euq tiqdeuq tawvler-eu par jawr nga nar lawq. Aqduimaf siqnya-eu tsawrhaq khawf, jaqmyawf bimyawf ghae-awr nae, ขบวนการแก๊ง call center lafkhoer anrler-awr nae, tawkhof laf-awr nae yawqha-euq tsawrhaq-anr myawf lar khawf jawr nga. Lawq, haeq lof ghae deuq zayanr nae yawkhav khav-aer-euq zashar noeq-eu jeq pyeuf nga. Maqngeur nar mrmyawf mr-eu jav mae. Lawq, heulof heulof jav mae. เกาหลี maqaer, ไต้หวัน maqaer, aqgar gar laer aer-aer myawf myawf-aer sardar ghawqmyani myawf dzaq-eu jav nga. Haeq heu mir heulof ghae deuq dawqtawvluf zayanr-eu jeq pyeuf nga lawq, zayanr-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae iqnan aryamq lafkhoer aqduimaf-eu gar shaqzaq zanqzaq-anr bae cawba-eu gar-anr tafler-awr nae iqnan aqduimaf saflar paw shaq-eu zanq-eu mirshaq nmr pyeuf haw-awr nae iqnan Miqyaer aqduimaf-anr bae cawba naeqlaf-awr aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq baqdanae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu lof-aer geurni aqduimaf aqcawq-anr aqjox-aer za cawba nga laer aqduimaf-anr bae iqnan ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf-awr nae ja sawr-eu jeq pyeuf ma lawq. Heugar tafler-awr nae aqduimaf iqnan saqlaq saqlaq ma geuf-awr nae maqngeur nar aqduimaf-euq Kalizaq armur lafkhoer shaqzaq zanqzaq-anr bae cawba-eu gar mrluf-eu aqgeu murjawr law maqsiq. Maqngeur nar yawnymr nymr laer sarkir kamq-eu jav ma lor. Heugar garkawv kawv-anr tafler-awr nae aryamq arcuiv cuiv jav nga. Jawr ma laq? Ardov gar jeqhu dovlar de, jeqhu paw dovlar naeq-awq lawq. 5 นาที, 5 นาที zmq ma laq, maqngeur nar 5 นาที maqzmq laq? Yawzeu bawma-awr lawq, nya tiqpov paer yadav lar-awr lawq-iq. Ngamaf nar saqyaq yaq-anr cawba nar heulof jav ma-awr lawq-iq. Ngamaf Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq khawmawr dzaq-awr nae khoer aqgaf jav uir dawr ngae ngae, siq khoer dawr ngae, ngamaf pyurdaf tafle-awr lawq-iq. Pyurdaf taf nae khoer aqpi tsawrmawq deuq, aqbawr tsawrmawq deuq, aqli maqjawr yaq maqjawr ni shaq deuq baenae caer pyur yaer naeq yaer naeq-aer tov jawr ma-awr lawq-iq. Shaq-eu yanq jawr nae jaq maqjav nar aerlar-awq laer aernaeq taq ma-awr lawq-iq. Tov cawba cawba jawr ma laer ma de. Ngar maeqmawr nae oe saqlaq. Ok, guiqlanq ma lawq. Laqkhaq teq paw tae naeq kar-euq ma. Yawqdeuq yawq jawr maqsiq lor. Ok, aqjeq aqnyir heukhawr maeqshi jeqhu paw tiqpov dovlar-awq lawq. Heugar lar nae bibawr sher yawqha nav-euq. Armaf armur mrluf-eu maqngeur nar, yawqha-euq mawrdo mrluf-eu, heulof mr-euq baqdanae guiqlanq jov-aer zanya laer khawf aernya taef-a lawq. Heu hmq arciv khav dzaeq lof dur nya. Dawqcawq puq ma nae arlawq yawqha naq lawr. Saqlaq lor nae guiqlanq dawq maeqnaeq lafkhoer ngaq daefzir-eu dui ma taf nya lawq. Ngar teugar nuir lof khawf ngoer luf ma taef lawq. Ngoer ngoer-aer narhaq ma. Bicoer aqnur, miqcoer miqma, boermir soqha laer lawq. Ngaq daefzir bae taf dui nya. Aqjeq mirnae nar ngar boermir soqha-aer nae aqyuif aqnyir maqbaw. Aqyuif aqnyir maqbaw tiq ghaq-iq. Aerkhawf ni ngamaf Kalizaq armur ngaq-anr bae aqyuif aqnyir pyeufnaeq laf-euq mae. Pyeufnaeq laf-ar nae aqyawfmaf hawq ngaq-anr bae ha ghaenya lof cawba naeqlaf mae lawr. Dzeurlaf ngae lawr. Nar ngar-awq bicoer ngaq-eu, ngaq pi-aq teugar tsawqtsuif lof ngaq-anr bae jawr nae shir-aq lawr. Ngaq pi-aq shir nar ngar mrdzaq paq-ir nae, ngaq khoer khoerghaq khawf ni ngaq bicoer aqnur khoerjeq lawr, ngar zaqsheu nae parle mirnae maqhaw nanr naeqlaf lawr. Maqhaw nanr mirnae ngaq ha par byaerdzae naeq-awr bae bi shaq naeqlaf gar, mirjawr jawrduq jawryar jir maqbaw ni pyeuflar shawr mae. Aerkhawf ngamaf Kalizaq armur nae cawba naeqlaf nae jawrduq jawryar khawf ni jav ma lawr, haeqnymr nav lawr. Nar aer lof-aer cawba naeqlaf-euq lof-aer ngar khawf ni-aq, Miqyaer gar ha ghaenya lof-aer mr ma lawr. Ngar aernaeq de, ngar nawmaf nae Kalizaq geuflar-eu khoer, ngar tiqjeq maqmr nya nya aqbur mirnae, iqbawr khawf maqgawq maqbaf nya nya, maqgawq nya nya, yawkanr maqmr nya nya. Aerkhawf ngar uqduq tanqnymr lavsav ghaq geuf ma laer aernae, ngaq daefzir daq nar ngar uqduq tanqnymr-anr tiq khof lavsav bya nar, ngamaf Kalizaq armur khawf nawr taef-aer mqbi lavsav-a lawr, ngamaf buqcawq lawr. Aqyawf ha jir ni tiq ghaq ha ghaenya lof tiqkawv lof lavsav ma-aer nae, aqbur deuq gar gur nae haeqnymr tiqkawv lof mr lof ma-aer lawr. Nar heugar nae ngamaf Kalizaq armur ngaq-anr bae paqtanq saqtli laer khawf paqtser naeqlaf mae laer-awr. Aerlof-aer ngar jir ni ngaq zaq khawf ni haeqnymr nar huiqlar jeq-awr nae, yawqha gar yawqha khawf mrluf mae. Ha mr-awr laer ngar ngaqbur bae aernaeq, ngaq zaq-anr bae lawr, aqdui ha nae mr zaq khoernar, ha ghaenya lof-aer Miqyaer bae yabi khof mae laer. Aerkhawf ni bifkhof-eu khoer hmq, Miqyaer bae bifkhof-eu khoer hmq aqdir aqmar bae bif jeq bipyeuf laer, saqlaq aer-eu lof-aer aqdui ha nar Miqyaer bae bifnaeq ma laer noeq nae bifnaeq ma. Aerkhawf ni aqjox zmq-ir khoernar aqyawf ha gar jav mae lawr. Teumirnae ngar bicoer aqnmr par khawf cawba, Irsaqleqlav ir-eu tsawrhaq-anr khawf cawba laer ha ghaenya lof-aer haeq laer birtsaq-ar nae khawf cawba luf ma de-a lawr. Aqnymr nar khoerngae lof-aer jawrduq jawrzar maqjav khawf maqngeur-a lawr. Dzaq-eu maqjav khawf maqngeur. Miqyaer ngaq-anr bae ghawqshaq gaq-eu baqdanae khaqmae-aer haw bidzaq kuir naeqlaf mae laer, iqnan-eu gar oe nae Jarlif bidzawr nae naeqlaf heu-awq Miqyaer guiqlanq huiqma laer, Miqyaer-euq kuirtof aqjox ghaer nae ya can nya nga laer, ha ghaenya lof laejae ma laer noeqtaq ma-aer lawr. Ngar tiq ghaq taef maqngeur, ngaq narhaq ngaq zaq dawqtawvluf Miqyaer-euq gar aqjox ghaer nae bimr nya paq nga laer noeq nae, ha ghaenya lof maeqnaeq ma de-aer lawr. Heu dawqtawvluf saqlaq haw guiqlanq huiqmya de lawr, guiqlanq huiqma de lawr. Ok, guiqlanq ma lawr. Dovlar-awr nae sarkir kamq-awr nae bi narhaq ha naeq, aqduimaf-anr maeqshi sarkir kamq naeqlaf-euq lawr. Haeq heulof-aer durni lawr, aryuif aqyawf khawf Kalizaq armur nae cawba-euq jeq-anr yamawr nae, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq yamawr-euq baqdanae, Miqyaer-euq lafkhoer ghaq khavlar nya-euq lawr. Jan jeq-aq, aqduimaf yawqghaq navluf heulof ghae-eu gar lawr, การให้ความสำคัญ lar noeqmawr nae lawr, aqduimaf zaqmr paq-aer ghae-eu gar hmq, zaqmr-eu jeq pyeuf-awr nae, aqduimaf heulof mr-euq baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-awr nae, Miqyaer-anr bae ngaeq dzaeq ngaeq dzaeq-aer-euq siqduq janduq lar nyani laer myaqdzaeq jawrlar taef-a laer jan ma lawr. Teumirnae aryuif hawr nae ardov dovlar-awr nae sarkir kamq naeqlaf-euq khawf guiqlanq ma lawr. Teunar iqnan dzaw-eu aryamq lawr, par dzaw mawf khawf mqpar jav nga yamq jir lar-euq mirnae lawr. Teumirnae nawmaf dzaw mawf mae laer ngar siqnya ma lawr, ngeur mae laq? Ok, tiqkawv laer guiqlanq shar ma mawr-iq. Baoq huiqdui dui Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui ma. Iqnan aryamq lafkhoer nawq-euq dawqkawq ngamaf-anr bae aernaeq laf-eu, nawmaf nae jawr-eu shaqzaq zanqzaq deuq-anr cawba-awq. Khoerlof-aer mr nar, nawr tsaq-eu dawr-eu lafkhoer nawr bifkhof damq khof naeq, bifkhof naeq ma laer aer-eu lof-aer Miqyaer-or, iqnan ngamaf yawqghaq navluf-eu nuima-anr bae khavbaev hmq dawv-anr naeqlaf. Myaq ngaejawr ngamaf shaqzaq zaqmawr ngaejawr ngamaf-anr maqtaf-eu lof-aer jawrluf mir-a. Aerkhawf Miqyaer-or, nawq-euq dawqma sarjax lafkhoer aertaq-euq maqngeur nga. Nawr nawq-euq dawqpae jawr-eu shaqzaq zanqzaq deuq-anr cawba, mirshaq aqnmr cawba, miqcoeq miqma-anr cawba, bermiq shiqkhaq-anr cawba laer aernaeq laf-eu dawq teu, Miqyaer-or, iqnan ngamaf zagaq-euq lof-aer ngamaf-euq nuima lafkhoer nae aqdir aqma mrdov lef-awr nae mrshar-eu jeq dawqtawvluf nawq-anr bae damqnaeq-eu jeq bipyeuf naeqlaf Miqyaer-or. mrluf-eu deuq khawf ni guiqlanq bi keuvle-awr nae, maqmr luf-eu deuq khawf tiqnan saer tiqnan aryaer huiq-eu hawmawr nae mrnya sharnya nae sheuqghae cawba naeq-awr siq. Guiqlanq duidui ma. Gar nuir-awr nae jawrluf-eu yawqghaq navluf khoertav guiqlanq bi keuvle lawr Miqyaer-or. Yawqghaq navluf aryamq damq siq-awr nae oetaq-awr nae jawr-eu lof-aer, aqdir aqmar nawq-euq dawqkawq yawqghaq navluf nuima-anr bae duqcir ka-ir-awr nae huiqlar manrlar-awr nae, muiq-eu saqlaq, muiq-eu saqlaq ma, muiq-eu aqyuif aqtsu, muiq-eu Kalizaq pyeufnya ni cawba sheuqghae naeq-aq siq. Guiqlanq duidui ma laer maqtsaev-ir guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu Zaqmar Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqnymr saqlaq ma-anr bae aryamq bifnaeq ma-awr lawq guiqlanq ma. Saqlor bae nae guiqlanq huiqma de lawq. Heusiq lafkhoer iqnan nar arsaq saq-ir tiq class yamawr jir nga siq. Arlawq, jeq ghanr hanq dzaq saq nar-aq, saqlaq ma burtir nae arsaq saq-ir tiq class yajawf jav nga lawq. Teumirnae yawqghaq navluf ghaq anr mir-a siq laq? Ok, laejae naeq lawr laer ghawrdanr nae naqli smq mawr byanlar nar nawr hawtaq of ma ngar laer lawr. Naqli smq mawr byanlar nar nawr pyaeq ka nawr bi of-ir ma le arnoeq.